Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Hana rupanya. Tapi lôn lakèe jih lôn jak, aju weueh lôn sampai inoe hai. Ci teungku ingat-ingat keulayi lôn peugah. Rupanya nyoe baru karena ureueng nyan na ureueng jak bak gobnyan, i video call peugah baru geukhem lom nyan. Nyang lôn keumeung peugah watèe malam nyan, peuék moto, watèe geupeuék moto lôn inan bu. Geuseutôt moto Kurnia bèk salah lôn tuan. Keubeutulan moto puwoe jamaah haji. Moto puwoe jamaah haji lôn ék laju, itanyong lé keuneuk, "Ho, langsa?" lôn peugah. Lôn ék u dalam moto, ibeurangkat di moto. Ilikot lôn karena saboh ureueng sagai ilikot nyang hana ureueng duek. Ban lôn jingok u dalam, ureueng woe haji. Ureueng woe haji mandum. Lôn kheun bak keuneuk, nyoe nyang kon haji malam nyoe lhèe. Supir, droeneuh, lôn. Ikhem keuneuk. Ka keuneuk peugah-peugah haba ngon keuneuk, laén hana lôn jeuet peugah sabab ureueng nyan woe tanoh suci. Ureueng nyoe deungoe ceurita-ceurita tanoh suci lam moto ka keuh lôn iem tu. Keuneuk deungoe tu sabab hana cok lé sewa bak jalan. Troh keudeh, troh sikhara u Teungku lôn kalon ateueh jamaah haji, lôn klik sidroe lôn. Hana lôn peugah sapa, nyoe baru lôn peugah. Lôn klik lam moto sidroe, lôn meungadu bak Allah. Lôn peugah bak Allah lagèe pura-pura. Ya Allah, lôn kawoe, ya Allah, haji nyoe, ya Allah. Lôn kawoe haji nyoe sigoe ngon jamaah haji nyoe bak woe roh lôn, ya Allah. Lôn hai ku, ya Allah. Ilôn gurôh bak jak, ya Allah. Bèk bak woe roh lôn. Weueh lôn. Sebab ureueng laén mandum woe haji, i ureueng nyang geuwoe tanoh suci, lôn tanoh mirah. Watèe trok u Langsa, ka lheueh seumayang suboh daerah Sikhara u Bayeun, trok u Langsa, ipulop teuk udeh lam bak kantô wali kota. Lôn hana beutôi lé supir, geucai, aléh ulok-ulok supir. Aléh hana tinggai, hana beutôi lôn. Keunan lam kantô wali kota ipeutamong laju, itarek pintoe pageue duku itôb kantô, ureueng mutrok tu cukôp ramé trok ureueng ju brang-brung-brang-brung, biak tueng saudara luwa tanoh suci. Lôn cukôp malèe watèe nyan. Lôn kheun bak ureueng jaga pageue, neubuka pintoe pageue beubagah. Lôn teubiet, lôn plueng ngon tapak u meuseujid Langsa, lôn plueng lôn jak jép ie bak binéh meuseujid. Keudeh lôn jak malèe, lôn takot dikheun lé gob, "Teungku Haji, Teungku Haji, Teungku Haji, Teungku Haji." Meusti lôn peugah lôn kon puwoe tanoh suci, teutap hana patéh lé gob. Sabab lôn sigoe ngon jamaah haji, padahai lôn tanoh mirah, hai pat inoe dawa. Ka keuh malèe lôn. Rupanya malèe that-that lôn, lôn peugah nyan, ata lôn peugah nyan mungkin itu menjadi sebuah agenda bak Allah, na geutuléh malam nyan that. Sehingga 2014 lôn tuan geuhôi lé Allah untuk beurangkat u Tanoh Suci. Meuteumé jak u Tanoh Suci. Nyang lôn peugah kon masalah jak u Tanoh Suci nyan, masalah nyan beureukat woe bak dayah Habib. Nyan malam nyoe lheueh puta lom gula lakèe tu. Cuma nyang ka lôn ceukat-ceukat ngon Abi bunoe kan masalah moto, moto Abi. Nyan dari bak khauri bunoe lôn peugah masalah moto tapi ngon Abi sang nyan bèk lakèe. Bukan. Maka bahagia that ureueng gampông nyang na di gampông Lueng Teungoh nyoe. Rab teuh bahagia droeneuh. Lam donya nyoe na lhèe boh teumpat nyang cahya teumbôs ban tujoh lapéh langèt. Nyang na deuh kalon malaikat. Nabi tanyoe watèe geu-Isra Mi'raj geukalon cit cahya nyan nyang teumbôs trok u langèt ban tujoh lapéh langèt. Lhèe boh teumpat lam donya nyoe. Nyang peurtama, masjid. Nyoe masjid cahya teumbôs u langèt. Al-masjidu baitullah. Masjid nyoe rumoh Allah. Geutanyoe nyang seuréng tadeungoe adalah Ka'bah Baitullah. Ka'bah nyan rumoh Allah. Masjid juga rumoh Allah. Ka'bah, keulebihan Ka'bah tu. Watée donya nyoe geupeugöt lé Allah Taala, peurtama geupeugöt di Meukah. Jadi jeuet donya nyoe di Meukah. Maka watée jeuet donya nyoe geupeugöt lagée keuboh ie, lagée keuboh lam laôt. Maka geuboh nan Bakkah. Jadi Bakkatun Mubarakah, Bakkah artinya keuboh ie. Sehingga dudoe kreueh, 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 kreueh. Watée ka kreueh jeuet keu daratan, sehingga dudoe troh lah manusia keunan meutamon-tamon manusia. Watée ka meutamon manusia ka ramé ureuëng geuboh nan Makkah. Makkah adalah kota, di kota Makkah. Sehingga na Ka'bah meunyoe teuceurita panyang nyang peureulée peugah, dari hinan geupeugöt donya lé Allah, meunyoe kiamat donya singoh hinan phon geugulong lé Allah. Jadi kiamat donya nyang keurak Meukah nyan ilée phon. Ya, meunan. Watée kiamat, meunurot dalam riwayat, geucok Ka'bah geupinah lé Allah. Geupinah Ka'bah lé kiamat macam geurubang-geurubung nyang ka seuring tadeungoe ka abéh anco mandum. Neucok Ka'bah neupeuduek bak sot lé Allah. Peuduek bak sot Ka'bah. Sehingga mulailah geubangkét seuluruh manusia. Bak iduek Ka'bah nyan geukupah timang bak teungoh donya. Bak teungoh donya. Maka Nabi Muhammad geupeulahé hinan lé Allah. Pakon geupeulahé di Meukah? Karena itu pusat dunia. Jadi hana payah tanyong bak ureuëng, pakon Nabi Muhammad hana geupeulahé i Jeunieb mantong? I Jeunieb sagoe bukan teungoh. Nah, jadi maka Nabi Muhammad geupeulahé bak teungoh kaffatan linnas, lengkap kepada manusia, saban lagée tanyoe jak bak khanduri gob. Jadi jak bak khanduri gob, taduek blah ranoe lueng teungoh, blah radeh janggot seungkôi, blah ranoe janggot musang, duek dong kapan duek. Cok khanduri di teungoh duek. Jadi mudah bak tajugôt-jugôt keunan ata teungoh. Tapi meusidroe tahôi ureuëng kayue duek mandum, tacok khanduri tapeuduek likot tanyoe, nyang trok laén pun meujangak-jangak. Maka Nabi Muhammad geupeulahé nyan. Nyan donya hinan pusat. Meunyoe langét, di langét keudeh bak langét nyang keutujôh. Keudeh. Teukeudeh keudeh, keudeh neu. Keudeh bak langét nyang keutujôh, di donya na Ka'bah. Ka'bah teumpat itawaf manusia. Manusia tawaf di keuliléng Ka'bah. Rupanya di langét na teumpat tawaf jin. Soe tawaf di langét? Karena hideh hana manusia, nyang tawaf di langét malaikat. Pat geutawaf? Bak Masjid Baital Ma'mur. Jadi na saboh masjid di langét ideh, namanya Masjid Baital Ma'mur. Andai kata na sidroe ureuëng geucok aneuëk batée geutiek keunoe u donya, geubuka seuluruh pintoe langét lé Allah, meunyoe geutiek aneuëk batée nyan timang rot ateueh Ka'bah. Ateueh Ka'bah. Maka singoh geupeuduek lom Ka'bah nyan lé Allah. Dikala sudah bangkét manusia, geuparohlah manusia mandum beurangkat keupada hisab. Watée geubeurangkat, geuparoh mandum beurangkat, rupanya Ka'bah juga geubiyeu jak beurangkat lé malaikat. Rupanya watée geuyue beurangkat geuyue jak Ka'bah, Ka'bah hana ijak. Nyan bak Ka'bah nyan, bak sagoe Ka'bah na Hajar Aswad. Hajar Aswad. Jadi watée taboh nan Hajar adalah batée, Aswad hitam, batée hitam. Sebenarnya dalam sejarah batée nyan kon hitam, putéh. Putéh that-that. Pakon jeuet keu hitam? Karena ibeudôh manusia jak com batée nyan. Batée nyan rupanya punya semacam kekuatan magnet. Di saat icom lé manusia, itarek dosa nyang na bak geutanyoe. Itarek dosa. Rupanya dosa geutanyoe hitam. Jadi meujuta meutriliun ka manusia nyang com batée nyan, maka hitamlah batée nyan. Geuboh nan Hajar Aswad, itarek dosa manusia. Meunyoe meunan dosa manusia nyan deungku hitam. Nyang keujeuet dosa hana gét hitam. Maka dak ileumèe geubagi dua, na ileumèe putéh, na ileumèe hitam. Na ileumèe hitam hana gét. Ha. Nan teungoh ileumèe hitam. Model meurajah-meurajah nyang tamong-tamong jin kan. Pakon ureuëng hana geutueng-geutueng doa lé Allah di malam nisfu Sya'ban? Geutanyong lé ureuëng peue han jeuet meurajah. Abu di Kuta Krueng geumeurajah. Abu Batée Lhée Lhoksukon geumeurajah. Abu di Paya Pasi geumeurajah. Peureunah lôn kalon Abu Batée Lhée sigoe teungku bak saboh dayah di Peudawa. Geuéh ateueh bilék, lam bilék geuéh ateueh peurata. Peunoh jeuregen miyueb. Geubeudôh lé geuseumayang geumeuratéb nyan geucok boh musabah geuhu teungku ateueh jeuregen, geurudong, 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 geuhu boh musabah. Dudoe ureuëng jak cok ié meurupa-rupa. Abu di Paya Pasi peureunah watée lewat keudeh daerah lôn tuan bak saboh watée lôn keuneuk jak umrah watée nyan, lôn lakée Abu untuk pajoh khanduri di rumoh lôn. Watée geupiôh Abu teungku peunoh jeuregen lam rumoh lôn. Ureuëng jak lakée ié teurajah bak Abu, padahai lôn na rumoh bak lôn meusigoe. Sampoe dudoe barô na dudoe jak lakée-lakée rajah ié, jak watée ka hana lé Abu jak dudoe teungku ngon rajah ié lôn peugah lôn han jeuet lôn rajah nyoe lam jeuregen, kiban cit ilôn bak sanio lôn rajah. Neumé sanio dua boh, sampoe meuhat hana geukalé. Cuman jeuet meurajah nyoe pakon han jeuet. Sebab geupeugah, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa." Kami turunkan akan Al-Quran itu obat. Sakét baca Al-Quran. Baca ayat-ayat Al-Quran pruh beutôi. Ma nyang han jeuet teungku, nyang han jeuet model isandrong-sandrong. Nyan nyang model. Keunan model teuk keunyan, geutot campli keng, ukuran 0,5 kilo geutot. Nyan kon ureuëng lam rumoh, kaméng yub moh bèk lakée jih. Keunan rukok udang garam lidah nibak. Kupi hana pakèk saka. Dudoe-dudoe. Meugeumubuet. Pocut di barat ngon Pocut Siti. Siat nyoe na kaôi saboh keudiri. Beuputéh muka, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Kaôi saboh keubiri, beuputéh muka, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, bukan kacak jengkot beureunoe. Nyang model nyan nyang lôn keumeung peugah han jeuet. Kan han jeuet meurajah. Nyoe bèk na ureuëng meurajah daerah nyoe ban lôn peugah nyoe ka kaya pruet teuh kèe. Idroe pun hana siap lom. Peugah ilèe lah, beusiap lom baru. Ka, apa trok cerita? Apa ka guna? Hajar Aswad ditarek seluruh dosa manusia. Singoh, geupeugah lam kitab, di akhirat batèe Hajar Aswad nyan geuboh lidah lé Allah. Geuboh lidah dan geuboh mata. Keupeue geuboh lidah? Supaya beukata-kata, ipeugah haba batèe nyan singoh, ibèk saksi batèe nyan ureuëng-ureuëng nyang peureunah com jih masa lam dunia. Jadi Hajar Aswad bisa menyelamatkan manusia di akhirat. Maka mita cara geutanyoe beuteumeung jak keudeh, beuteumeung com Hajar Aswad nyan. Payah that-that, teungku, payah that. Meusak-sak manusia, meujuta manusia meureupah-reupah di inan. Kadang-kadang teungku sidroe teuk ureuëng ka taneuk com han tateumeung, itulak lé ureuëng tampo-tampo. Susah. Nyang meunurot keumeung peugah kon nyan Ka'bah. Geuparoh lé malaikat, "Hai Ka'bah, beurangkat." Teunyata Ka'bah hana beurangkat. Watèe hana beurangkat, Ka'bah geutulak lé malaikat. Geutulak ramé-ramé lé malaikat supaya Ka'bah juga beurangkat dalam padang mahsyar. Rupanya han meuiseuk Ka'bah meusinci. Neubeudôh malaikat neucok ranté, geuranté Ka'bah ban peuet boh sagoe. Geuhu Ka'bah. Ternyata Ka'bah juga tidak beranjak daripada tempatnya walau 1 inci. Meusinci hana geusé Ka'bah. Geutanyong lé malaikat, Wahai Ka'bah, pakon kah han ka beurangkat meusinci han meugeusé bak kadong nyan? Ijaweueb lé Ka'bah, "Wahai malaikat, lôn han lôn beurangkat, sigohlom ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di tanoh hareuem nyoe beurangkat sajan lôn." Maka malaikat geulapor bak Allah, "Ya Allah, Ka'bah meunoe, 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 meunoe ipeugah lé Ka'bah." Dijaweueb lé Allah Taala, "Meunyoe meunan, bi idin keupada Ka'bah, ureuëng-ureuëng nyang meuninggai mandum di tanoh hareuem nyan beurangkat beusama Ka'bah." Nyang keujeuet tamita cara Teungku, adak jeuet beumeuninggai pih di Tanoh Suci. Mita cara beumeuninggai hideh. Nyang bék poh droe. Bék na reuncana ikat aneuëk bom beumaté hideh. Nyan, ikat aneuëk bom bak keuieng beumaté bak sagoe Ka'bah. Kon nyan. Tamita cara dak jeuet beumaté hideh. Sebenarnya dalam situasi corona nyang lagée nyoe rupa, nyan pemerintah Arab itôb uroe nyoe, bukan ka han ibi jak kan, ureuëng-ureuëng tanyoe han ibi jak umrah. Adak meudeh nyoe keuh keuseumpatan. Tabeudôh tajak ju beukeunong corona di sampéng Ka'bah nyan. Supaya singoh tabeurangkat beusama Ka'bah. Jadi ureuëng-ureuëng nyang beurangkat ngon Ka'bah nyoe Teungku, alhamdulillah, otomatis ka seulamat gobnyan bak titi siratal mustaqim. Maka ubena ureuëng nyang meuninggai nyan Teungku geucok mandum geupeubangkét lé Allah, mumatlah bak ranté-ranté nyan, sehingga beurangkatlah beusama Ka'bah nyang menuju keupada hisab. Jadi Teungku, Ka'bah itu rumah Allah. Di tempat yang lain, rumah Allah adalah masjid. Maka singoh di akhirat Ka'bah nyan jeuet keu kendaraan. Masjid jeuet keu kendaraan cit. Na nyang kendaraan laén jeuet keu kendaraan cit di akhirat. Peue kendaraan laén, meusi meunoe leumo, leumo donya kan jeuet ék kan? Nyang seuti, nyang hana seuti pané di simpong meunoe. Leumo, maka leumo nyan jeuet keu kendaraan di akhirat. Maka leumo jeuet keu kendaraan cara jih takurban. Si kurban sebagai kendaraan akhirat. Maka na geutanyoe nyang berpendapat meunoe keunan. Ilôn tuan kan hana setuju, tapi bak Abi di data nyang lain. Karena sering ureuëng pidato-pidato, keupeue talét donya, keupeue tabloe moto mewah, rumoh nyang raya, watée maté mandum tinggai. Inong nyang tari akan tinggai. Jadi meunyoe nyan bahasa, rumoh nyang raya tinggai, moto mewah tinggai, peurumoh tari tinggai. Sama dengan meunyoe peurumoh bokir, ba lam kubu. Moto mewah lagée moto Abi Fortuner nyoe tinggai. Meunyoe moto meu tulak, nyoe jih pula lam kubu. Peue jeuet meunan pikiran. Na ureuëng peugah harta tidak bisa dibawa mati. Nya? Nya, harta tidak bisa dibawa mati. Kan maté Teungku, udeb han jeuet taba harta meunyoe hana tatu'oh cara ba. Droeneuh tinggai di Lueng Teungoh na tanoh blang di sampéng dayah Abi, hinan meunyoe bahasa kamoe ranté na tanoh blang 1 hektar. Neupeugah rumoh inoe di Lueng Teungoh 1 miliar. Moto nyoe Fortuner saboh, Pajero Sport saboh, na moto gerubak saboh. Droeneuh neuwéh keudeh u Banda Aceh. Neujak duek u Banda Aceh. Lôn tanyong bak droeneuh, tanoh blang nyang 1 hektar, rumoh nyang raya nyang na hinoe, moto ban heboh, jeuet neuba sidroe keudeh u Banda Aceh? Jeuet? Peue cit neupeugah, harta tidak bisa dibawa mati, udeb han jeuet neuba. Udeb han jeuet taba sidroe teuh. Ék mungken moto ban heboh taba jeuet taék jeuet taba. Takheun lé Fortuner, tagrôp lé moto gerubak. Takheun hinan talôb lam Pajero Sport. Ék mungken. Moto jeuet taba, rumoh jeuet taba u Banda Aceh. Tanoh blang hinoe jeuet taangkot Banda Aceh. Han jeuet, udeb han jeuet, peue lam maté. Meunyoe hana tatu'oh cara ba. Ureuëng maté na geuba harta peue hana? Papeuen keureunda nyan, nyoe harta peue kon? Lôn tanyong, papeuen keureunda nyan soe po? Oh, tageujok Teungku Imum tu, na geukheun lé Teungku Imum, lé geutanyoe geukheun nak manyét. Nyoe papeuen jok ulang tu. Rencana peugah beututu dalam rumoh lôn. Meunyoe meunan bapeue nyan harta, harta gobnyan, Bu, harta gobnyan nyan. Oh, ada iboh di gampông, gobnyan pih peugah persatuan, dan boh péng. Ija kafan, ija nyan ija cit, ija kafan. Ada pih ija kafan karena putéh kacau ija kafan. Nyan ija kafan nyan seupôt. Kata manyét. Na geucok pulang nyang keu ibu. Na watèe jeuet bak thon manyét u dalam dudoe kon geuplôh talo-talo kheun keu ibu bak manyét, bak manyét. Nyoe jangan cok pulang, nyoe sebab ilôn aneuk miet, nyoe jak sikula hana jak. Hana. Meunyoe meunan sidroe ureueng nyang paleng gasien pun mati, dia bawa harta. Keureunda ija kafan harta. Cuman meunoe Teungku, nyang geumaksud deungon harta, harta nyang ék jitulông gobnyan, nyang keureunda nyan ék jitulông gobnyan beumasalah ngon malaikat. Ija kafan nyang na sajan gobnyan nyan ngon ija nyan han ék jitulông. Nyan, nyan sagai. Meunyoe meunan Teungku cara ba harta kon hanjeuet, metode ba, teknik ba. Kiban cara beujeuet kaba. Meunyoe meunan mandum jeuet kaba. Moto Fortuner, Pajero Sport, moto nyang paleng mewah, Alphard, Teungku jeuet kaba, wah kira kon Al-Fatihah mantong. Teknik ba, kiban. Kiban cara kaba, ci neubloe moto saboh nyang gèt, neucok neuseudeukah keu pimpinan dayah. Neukheun bak Abi, meusti neubloe Alphard saboh nyoe, Abi, Alphard keu droeneuh, Al-Fatihah keu lôn. Moto nyoe lôn jok keu droeneuh, tapi lôn preh di akhirat. Neubloe tanoh blang beuluwah, neucok tanoh blang neujok keu meuseujid, neujok keu dayah, nyan pat tanoh blang 2 boh hektar keu dayah, Abi. Nyan neupula padé, aleuh nyan keu lôn sewa neuboh. Nah, padum lôn boh sewa, padum nyang Abi boh, tapi kon lôn cok inoe, lôn cok idéh bak titi lôn preh. Titi keuh, titi Pandrah, kon Abi, titi Siratal Mustaqim. Titi sigoe trok meunan. Trok. Meunyoe meunan harta bisa dibawa mati. Teknik, teknik ba, peubloe meuseudeukah, wakaf. Itanyoe uroe nyoe nyang teubayang wakaf, Teungku, nyang teubayang ureueng keu wakaf keu meuseujid, wakaf. Keu dayah, wakaf. Keu kuburan lah kan, lhèe boh. Musti meunan, makna sadaqatun jariyah, seudeukah nyang mengalir beuitreun pahala teubi-teubi. Ilôn meusti na péng, lôn meusti geubri kaya lé Allah, nyoe keu meuseujid lôn peugah. Ilôn sang peugah dayah cit ka hana tanggong, bukan bayang-bayang hana tanggong. Ha, meunyoe trok teumeupeue hana tanggong. Mai droeneuh puta program Teungku, ilôn galon keuneuk peugah. Lôn meunyoe na péng galon keuneuk peugah. Meusti neutanyong pakon lôn peugah galon Teungku? Ya, nyang peurtama lôn peugah galon, lôn kalon bak galon nyan na meuseujid di dalam. Adak kon meuseujid, musala. Hanya bak galon nyan na WC. Nyan WC mantong ék tapeugöt keu umum cukôp le pahala. Dubna geutanyoe tapeugah hajat gob. Geutanyoe pike peugah hajat, jok utang péng kon, gob sakét, ya, jok lén hana pat itôp. Dubna bantu gob. Watèe sakét, bèk peugah ku moto 120, tidang ni, tidang ni ku. Puang gubung teuhah pintoe bak galon guru, ho jak, peugah mu. Gara-gara na galon na WC, kok meungai gob jeuet teuh neujak bak WC gob. Nyan ié Teungku hana payah bayeue. WC gob ipeugöt cukôp jai habéh péng, ipasang keramik, na teumpat jeuet neumanoe. Tapi nyan beuneujaga Teungku. Ladôm ka tuléh jangan masukkan sendal sepatu, droeneuh ngon leuhop ngon ék keunan. Nyang habéh gura ié dalam tapi ék beu-o neusiram. Tidak, jangan ka geuneuk siram ék gob, kadang ék droe beu-o siram. Nyan meunan. Na nyang model meurukok, nyang teumaah, sebab kamoe meurukok, abi ka meurukok, lôn na cit lôn piep-piep ka lôn teungoh lôn meurunoe-meurunoe. Nyang ladôm model meurukok nyang leubeh gawat na, na WC meurukok, nyan kupéng rukok meutamong nyan. Memang beutôi ék meurukok. Nyan meunyoe tatanyong bak ureueng gampông, pakon neupiep rukok teungoh neutôh ék, geujaweueb, "Jamok lé that Teungku." Watèe tajumlah ngon, watèe tapupoh ngon akai, ngon logika, hai tamong. Pakon hai tamong? Sebab gobnyan jiduek meusti tanyoe model lam gampông, tôh ék binéh blang lam lampôh gob meusti. Le jamok nyang ka jeuet ileue, jamok ikat bak punggong, pasai lukée-lukée na ba. Kecuali ikat jamok, ikat bak babah. Nyan geupiep rukok ngon babah, geutoh ék lam punggong. Adak meudeh ka geucok rukok-rukok bak punggong. Habéh gura. Nyang bak galon lôn tuan kalon nyang puténg rukok punong. Na nyang pernah lôn tuan kalon tiga. Sarok boh manok gampông lam WC. Keunan duek raga, na sarok boh manok gampông, berarti ingat lôn beuteumeung poding teungoh beutôi. Hari nyan, lheueh ureueng geumeusuci sinan, geutong jiseumayang, geuseumayang, peunoh ureueng seumayang. Kok jai pahala ureueng beugöt galon nyan? Watèe mugreb ci neujak keunan ulèe glé, ulèe glé. Di ulèe glé ci neujak bak galon nyan. Uma musak motong, mandum meurupah-rupah ureueng antri ureueng seumayang. Idong nyang galak. Ya, insya Allah, meunyo na rezeki, keu galon na buka, keu nama di kata. Ha, ni kan tu deh. Kalau dia gitu kan, nyoe keu galon-galon Nabi. Nyoe Nabi nyoe piôh. Pre. Di kana galon lom, pre. Hai meusuji pre piôh minyeuk bagi. Bukai le. Ya, meunan. Jadi, dua kali lah. Nanti lah. Jadi, peugah nyan. Tanyoe nyang na péng peugöt, nyang ureueng peugöt halte bak binéh jalan, nyang ureueng peugöt halte kok jai pahala. Sabe piôh gob inan geuduek geupreh moto ureueng duek, itu juga jariah. Itu pahala. Nah, meunan. Maka geutanyoe nyoe Teungku biasa pula bak kayèe, Teungku bak binéh jalan, bak mungken pula bak kayèe, bak kayèe pula. Keupeue? Watèe muboh jih pajoh lé gob seudeukah. Nunggu ureueng chik tanyoe jameun, sibak bak mamplam geupula di lueng teungoh, nyang pajoh saboh keucamatan. Sibak bak mamplam, mukôb raya bak mamplam jameun lhèe jitawa hantom. Tiga lewat ureueng buk di bak mamplam, geupeudang tangan geucok bak mamplam. Malam asai ka ngung angén, nidong angén taplueng, putah tiga angén lam rumoh lalu ureueng teubiet mandum, jak piléh bak mamplam. Jameun. Bak teungoh blang geupula bak u, Teungku, geupula bak u. Paleng kureueng hana ipajoh boh, hana imuboh boh u, lheueh geuceumangkôi, lheueh geumumu, geuduek, geupiôh hèk, geumeureuleue. Dah, apa na program meunan dong? Bak saboh uroe, Teungku. Nyang dah peugah lagèe nyoe Isra Mi'raj. Ulang nyoe, peue dah peugah ngon seumayang nyang ujong. Kamoe pom dulu. Leh binoe kana bi tukang peugah, ya mun ka peugah, peue dah peugah dah. Bak saboh watèe, Teungku, di Madinah jameun na mon saboh. Na mon saboh, mon nyan beunama Mon Rumma. Jadi mon nyan Mon Rumma, Rumma nyan sidroe Yahudi. Sidroe Yahudi. Nan Yahudi nyan Rumma, maka geuboh nan mon nyan Mon Rumma. Mon nyan itu hantom pernah tho ie. Mon di Madinah. Daerah jih payah that na ie, di Mekah, Madinah nyan payah na ie. Di Mekah nyan penyulingan air laut, ie laôt nyang masen ipeutabeueng. Jadi geutanyoe nyang rah-rah, rah ija, manoe nyan ie laôt, tapi ka ipeutabeueng, maka ie jih agak lagang bacut kalon. Meusti taboh sabon, kureueng gèt meukeubok. Nyan, lôn kalon di Arab na nan sabon Ariel nan, Ariel. Ingat lôn, di Indonesia maju keudeh Ariel, tukang lagu-lagu di Arab, tukang seumurah. Ka? Maka na mon, Mon Rumma saboh. Tiep uroe ureueng geujak bloe ie bak Rumma nyan. Jak bloe ie. Sebab bak teumpat laén hana ie. Keunan jak bloe ie. Jadi Rumma nyoe Yahudi nyoe, yum ie nyan ipeugah-peugah keudroe. Meunyoe bahasa geutanyoe uroe nyoe saboh jerigen 5.000. Singoh ureueng geugisa lom ipeuék tujoh. Lusa geugisa lom ipeuék 10. Meunan-meunan lah. Di ureueng teutap payah bloe sebab hana ie palai. Sehingga watèe neukalon meunan lé Nabi, neuhôi para sahabat mandum. Watèe neuhôi para sahabat, neukheun bak sahabat, "Soe na peureulèe gunci syeuruga sineuk?" Aneuk gunci syeuruga. Para sahabat mandum geutunyok jaroe, "Lôn, lôn peureulée, lôn peureulée." Geujaweueb lé Nabi, "Soe nyang na peureulée gunci syeuruga, ipat mon jih gunci syeuruga." Aneh, ya? Mon jih keu gunci syeuruga. Mon toh, ya Rasulullah? Mon sirhum ma itu kunci syurga. Maka teuingat ureuëng kiban cara teuma. Bloe mon nyan kheun Nabi. Sehingga dua rapat ureuëng mandum ka keubeudôh lah Utsman bin salah lôn tuan, Sayyidina Utsman, Utsman bin Affan ureuëng kaya. Maka neubeudôh Utsman neujak keunan bak si Ruma nyan. Neukheun bak si Ruma, "Ruma, kapeubloe mon nyan keu lôn." Utsman galak that-that keu mon nyan, kon keu mon galak geuh, tapi bak geupeugah lé Nabi gunci syeuruga. "Kapeubloe mon nyan keu lôn, beurangkat dum kubloe." Ikheun lé si Ruma nyan, "Oh, han kubloe nyoe, nyoe job lôn, pane bak bloe." Tiep uroe tamong péng, meu-ék takot péng, pane bak bloe. Tapi Utsman hana pré-pré geulakée bak Yahudi nyan, "Kapeubloe mon nyan keu lôn." Han kubloe. Sehingga geujak lé geupeugah lé macam-macam lé Utsman, bak saboh watée neukheun lé Sayyidina Utsman, "Wahai Ruma, teukeudi han kapeubloe saboh, kapeubloe siblaih." Siblaih geulakée bloe. Peue pikeran di Yahudi nyan, masa mon jeuet peubloe siblaih? Kiban cara tapeubloe siblaih? Tikem Yahudi nyan. Beutôi lé Sayyidina Utsman, cara peubloe siblaih meunoe. Watée kapeugét mon nyan, ureuëng jih padum habéh péng. Meunyoe bahasa, oh, watée kapeugét mon nyan jameun nyoe ngon péng, nyoe habéh péng keu 30 juta. Meunyoe 30 juta habéh kapeugét mon nyan, uroe nyoe kubayeue keu kah 15 juta. 15 juta cok péng cash siblaih keu lôn. Kiban cara siblaih? Artinya meunoe, kah meusti uroe nyoe tugas kah peubloe ié, peubloe laju. Peue uroe nyoe? Uroe Senin, uroe Senin peubloe laju. Ureuëng pajan jigisa lom? Uroe Hamèh barô jigisa lom jak cok ié. Ameunyoe meunan uroe Hamèh keu lôn. Uroe Senin kah, uroe Hamèh lôn, sigoe-goe sapo tapeubloe ié, i kah dua goe meuteumé péng. Nyang peurtama péng lôn bloe mon sigoe, nyan ié mantong jikapeubloe lom, mantong lom tamah péng. Ipike lé Yahudi nyan, meunyoe nyoe mantong ka akai geusa jai lé nyoe. Oke, kheun Yahudi. Ka jadi. Meunyoe meunan nyoe pat péng 15 juta nyoe sabe. Icok ju péng tinggai meusingoh ju kubloe lom nyoe pat lamang péng lagèe lamang péng. Rupanya singoh paih uroe Senin nyoe sabe nyoe kubloe ié lé Yahudi. Lusa uroe Hamèh teungku igisa lom ureueng jak cok ié. Geukheun lé Saidina Utsman, nyoe hak lôn, lôn peubloe. Gèt ié. Rupanya watèe icok ié lé ureueng mandum, teuingat bayeue keu Saidina Utsman, geukheun lé Saidina Utsman, uroe nyoe gratis. Sabab nyoe hak lôn. Gratis. Rupanya beudôh woe ureueng mandum gratis. Ukeue ka habéh ié jak lom bak Yahudi, rupanya teuijak bak Yahudi teungku sabe bayeue, teuh bak Utsman sabe gratis. Di ureueng nyoe na ka gratis, peue pasai jak preh tabloe. Keu nyang gratis na dua watèe, gratis teungku jiangkot pula-pula ibu ibu. Agi akai geutanyoe teungku, asai ka gratis ka beureh nyoe. Tajak ureueng nyoe bèk peugah ubat bak rumoh sakét gratis, jak ju saboh mok ibi ubat, walaupun hinan troe teungoh ubat han puléh. Pokok jih gratis. Iba aneuk drien lam gampông bantuan. Geubeudôh ureueng gampông geuteubiet aneuk drien, geucok geukapat 50 aneuk geucok geutuwo ju. Trok u rumoh lampôh geubantoh ék hana teuka. Keupeue aneuk drien 50 aneuk? Pokok jih ka gratis. Cok peubuet lam padang mon, peubuet lam polybag. Aneuk drien 50 aneuk inan. Akhirnya watèe keuneuk pula nyang khuet droe tapula aneuk drien trok 8 meter sibak, igoe nyan lampôh cit ék nyang leutoh lam plastik payah lom awai lampôh. Aku pun aneuk drien apa aneuk soe. Pokok jih asai ka gratis puwoe ju. Nyang meunan aka. Rupanya ureueng ka keupreh sabe ka gratis, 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 meunan cok deulia ka Saidina Utsman, ujong-ujong hana lé ureueng bloe bak Yahudi. Di Yahudi teungku ka keuh duek meuteuha, teuha babah mon pih teuha, bah jih pih teuha. Peue ipreh teuma hana soe bloe lé. Watèe ka meubuleuen-buleuen ka hana lé ureueng bloe, ka keuh ikheun lé Yahudi bak Saidina Utsman, "Utsman, ada apa?" "Uroe jih 15 juta kupeubloe siblaih, tamah 15 juta teuk cok mon meutuboh." Neubayeue cash lé Saidina Utsman. Lheueh neubayeue cash, rupanya mon nyang geuboh nan mon Utsman. Geupeugratis ie lé Saidina Utsman, ubé na ureueng cok. Nyan keuh bak meuseudeukah ie nyan cukup luar biasa, di sanalah letak kunci Nah, itu yang Allah tadi. Jameun Teungku lam blang, bak teungoh blang na, bak kayèe, bak teumeureuet di miyueb, geukueh mon saboh, geupeuduek tima ngon ureueng jieb ie, geupeuduek tima ngon ureueng seumayang, geuseumayang ureueng inan. Kok raya pahala ureueng kueh? Ureueng nyoe tanyoe mon bo Teungku, pajan kiban lôn dalam ureueng kiban lôn na tima, ya, terang, ya, bang saya, na mungkin ya, bang saya, ya, tu seumayang lé. Beuhi kriet keudeungoe jameun. Nyan, tapula bak mamplam uroe nyoe, siap pula bak mamplam, lam pot bungong tapula nyan. Jameun sibak pula saboh gampông ureueng pajoh boh mamplam uroe nyoe, lam pot lam timang tapula. Meukeudroe teuka angkét nyang dua. Kriet nyan, beda ngon ureueng Arab. Ureueng Arab, Teungku, lôn tuan pernah lôn teubiet beungoh sigoe, beungoh lôn teubiet di meuseujid, lôn kalon ureueng antri dong nyan. Ureueng dong antri, lôn jak lé, dong aju likot ureueng antri nyan. Utak panyang antri Teungku, lôn preh sigoe puta. Dong preh, lôn bingung-bingung, ukeue maju lé, sidroe droe siap maju, lôn maju lé. Deuh lôn kalon, nyoe, nan teuk Teungku, gudang. Lôn kalon, rupanya ada ureueng meukat martabak. Ada ureueng meukat martabak, peuet keubab ikut. Rupanya siap, ui, gulong, ui, jok lé siap, cok péng, balek, beurangkat. Rupanya na ureueng sampai dalam digulong laju bungkus siap, icok igulong, ipasoe lam plastik, bung, bung, ipasoe lam plastik, udah jai. Lagèe semacam peusanan ureueng. Rupanya di ureueng nyoe ipasoe lam plastik, dikunci grop, memang wah, igrop dari keudè, keudè luwa, igrop, icok jak bagi itu likot lé jok. Nyang likot jak bagi dulu. Nyoe seudeukah, seudeukah, seudeukah. Ureueng nyang antri likot seudeukah, nyang ikeue bloe. Mawat ijok nyang likot siapa ini seudeukah, hadiah, hadiah, seudeukah, seudeukah, oh. Tapi tinggal, oh, kunci antri dulu. Rupanya sifeuet awak Arab, watèe teungoh gèt maju, cukôp gèt meuseudeukah. Meusi di keudè hana maju-maju, meusi hana ureueng bloe. Nyang ka idong lam keudè hana ureueng bloe. Icok boh kurma ipasoe lam kotak, meunyoe na aneuk ijok bak aneuk, Bu. Bayar aneuk miet, ijok aneuk droe. Yue teubiet keunan yue dong bak kaki limong, yue meuseudeukah. Soe nyang lewat dipeutaba tu, ijok, ijok. Meunyoe nyan droe-droe imat kotak ijok, ijok. Ha, seudeukah, seudeukah. Nyan pakon hana soe bloe. Rupanya sifeuet ureueng Arab teungoh gèt maju meuseudeukah, hana maju, hana soe bloe, teutap meuseudeukah. Nyang keu beda that ngon nyoe. Itanyoe teungoh gèt lagoe Teungku ijak ureueng lagèe seudeukah nyan, seudeukah bèe, bangun nyoe teungoh sibuk. Nyan teungoh sibuk, sibuk gèt lagoe. Meunyoe hana lagoe, brat lah. Meusi hana lagoe, ijak ureueng lagèe seudeukah, tumbok droe-droe. Bèk that garang ngon gurông. Punya kapoh siblah, kapoh siblah hana lagoe, meusaboh bila lakèe meu'ah. Tapi lakèe meu'ah, hana kan. Macam beda-beda tipis dengan orang Arab, eh? Itanyoe ureueng meukat boh timon Taiwan, jeuet layèe keudroe nyan. Dudoe geuplah-plah gantung-gantung nyan, hana lagoe tuboh wah teutap hana meuseudeukah. Ci dah meudeh bidang hong, gosong gosong nyan. Nah, boh jamé dan ikut rumoh, rong ngon jeuet bloh-bloh nyan ngon moto. Nyang jak cok tapeuduek lam trok, tapeuduek beuseudeukah ke? Ya, na akai nyoe. Hai, item mah akai nyan. Akai gak supaya baik mah. Nyang dia nyan, mungkin tiba-tiba na ureueng jak lakèe, siap lakèe, neubri boh jamé, boh kocok dia nyan. Ha. Nyan dua boh, dua boh cok. Dua boh, boh nyang rô jih tu bujai jeuet, jeuet teuboh dia. Rupanya hadirin yang berbahagia, rupanya ngon ie mon nyang teududoe ka teubloe lampôh-lampôh di sinan nyan, watèe ngon siram pula kurma dan sebagainya, sehingga geubangunlah hotel-hotel, dan hotel nyan menjadi jeuet keu Baitul Mal. Nyan bahasa nyan, péng mandum hotel, sewa hotel nyan keubah bak Baitul Mal, sehingga membantu seluruh ureueng-ureueng. Kok jai meuseudeukah Saidina Utsman, sampai nyoe keuh juga sadaqatun jariyah, sampai uroe nyoe pahala nyan mantong itreun keu Saidina Utsman. Nah, ini mon beda. Nah, nyoe kan sang keu teubayang tu keu meuseujid tu kan, bunoe kan? Artinya kon hana jok keu meuseujid. Tapi teubayang nyoe asai wakaf meuseujid, asai wakaf keu dayah, asai wakaf keu jrat, lhèe macam kan. Nyang jariah itu pahala. Dia cakap, "Peugah beutôi beuneh jalan, itu tu, kau jai pahala." Itu macam nyang ka leumah akai. Nampak kan tabloe tanoh beuluwah. Tawakaf tu, tapeugah, tawakaf tu keu anggota dewan. Peugöt bantu DPR nyan. Ha, bak tanoh wakaf nyan. Teududoe talakée pajak laju, lakée laju nyoe pulan-pulan nyoe untuk meuseujid. Oh, hai bi teungku, teungku nyan. Bah tanoh wakaf lé lom. Nah, meunan. Jadi, bak-bak nyang uju-uju meunan, ureueng tu. Nyang peugöt rumoh-rumoh sakét, macam meunan. Tamita nyang tabloe tanoh-tanoh tu, pakam ripée-ripée nyoe, kudong lé kantô saboh na. Nyang di tapeusewa tu, nyang daripada sewa-sewa nyan, tapeugöt meuseujid, tapeugöt rumoh-rumoh aneuk yatim, kok le faedah. Bukan hadirin yang dimuliakan Allah. Meunyoe meunan ho lôn peugah bunoe, nyang peurtama meuseujid. Meuseujid nyoe cahya teumbôh u langèt nyoe. Maka gampông nyang ka na meuseujid ka göt. Dan gampông nyang ka na meuseujid ka geutreun malaikat. Maka gampông nyang na meuseujid ka treun malaikat. Maka meunyoe na ureueng kheun keupeue dan bèk meuseujid raya-raya that. Bèk raya buka meuseujid, ureueng seumayang that. Nyan bèk ada juga puji buat rumoh ma na. Dah cit laén dah bukan, dah pengen putar. Indomaret dah bukan. Peugöt meuseujid beuraya, hana ureueng seumayang. Jih masalah laén, hana ureueng seumayang. Dudoe tapeugöt ureueng bimbéng seumayang. Bèk peugah keupeue tapeugöt meuseujid, hana kheun keupeue. Peugöt meuseujid ka geutreun malaikat, daripada jeuet keu gampông geuseurapa lé malaikat, nyan nyang yo. Maka geutanyoe nyang jak u meuseujid sunat tabri saleuem. Walaupun masjid itu sunyi daripada manusia, sunat bri saleuem. Pakon? Karena sunyi daripada manusia, tapi tidak sunyi daripada dua makhluk Allah yang lain lam masjid. Yang pertama malaikat, tanyoe dah. Yang kedua jin Islam. Geutanyong lé ureueng na jin Islam lam masjid, pakon tan? Bèk tanyong jin lam meuseujid, meuseujid jin pih na. Di Meukah, dikeue Masjidil Haram, na meuseujid jin nunggu. Hana watèe sinoe nyang baru dak wajib. Meuseujid jin. Masa Nabi Sulaiman, jin buat meuseujid. Bak saboh watèe Nabi Sulaiman neukheun, neupeuhôi ibu ina jin-jin meunurot rapat, neukheun bak jin, "Hai jin, beudôh tamong lam laôt. Jak cok batèe-batèe nyang mulia, batèe-batèe nyang berkelas lah bahasa lawét nyoe. Lagèe tanyoe uroe nyan sibuk ngon batèe cincin kan? Ha, beudôh nyoe giok nyoe meulaboh dia. Jak meulaboh mita giok, rupanya trok meulaboh ka hana giok, meurumpok trok solar. Ka solar, woe rumoh ka kuat teulihat, di peurumoh ka 3 minggu hana kuat sapeue, pet-pet peurumoh ka cok solar, pung, ka tumbok peurumoh, peutani di sini. Tapi kon solar asli. Nyang dawa ureueng macam, di gampông lôn na nyang dawa lheueh peugah batèe cincin, geupeugah nyoe Sulaiman gurông. Itu Sulaiman kon kèe gurông, ulèe gurông. Jadi batèe-batèe nyang mulia, mutiara, zamrud dan sebagainya, Allah neukeubah lam laôt. Neukheun lé Nabi Sulaiman, "Hai jin, kanom beutrok bak punggong laôt, kajak cok batèe-batèe nyan nak tapeugöt meuseujid." Sehingga beudôh jin mandum inom teungku lam laôt, bri cok batèe-batèe peugöt meuseujid. Peugötlah meuseujid, peugöt, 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 peugöt. Meunyoe bahasa Bengal nyoe ka 80% meuseujid ka lheueh. Tinggai 20% dia. Rupanya Nabi Sulaiman geuteupeue droe geukeunong meuninggai. Ka teurasa geuhnyan keuneuk meuninggai. Nabi geuteupeue droe geukeunong meuninggai. Geutanyoe ka meuninggai, hana teupeue droe. Hana teupeue droe keuneuk meuninggai, hana teupeue droe. Pajan hana teupeue, watèe lôn lam kubu. Watèe teuraba-raba ija, ya, siap, watèe uma ija ka beukah binéh ko. Meuraba binéh, tanoh ko. Oh, ka keunoe. Nyan baru. An-nasu naum idza mata fantabaha. Manusia nyoe kan deungoe, kan deungoe, ya, tapi deungoe, deungoe apa? Idza mata fantabaha, teuka maté baru jaga. Ya, itu kata kamu mak mai jaga fani, nyan baru jaga ureueng. Baru teuingat, oh, apa laén untuk kerja dah. Baru kau raya boti, nyoe hana boti kau. Baru teuingat. Ya, buka. Meunyoe hadirin yang dimuliakan Allah. Nabi Sulaiman geuteupeue droe geukeunong meuninggai. Ingat Nabi Sulaiman meunyoe meuninggai lôn, meuseujid hana. Hana meuseujid. Hai peugah lé jin nyoe pasti hai peugah lé. Neucok kursi saboh lé Nabi Sulaiman, neupeuduek dikeue meuseujid, peuduek kursi. Neucok tungkat, blak neuglöng, neumumat ubak tungkat nyan. Nyang keu bak mumat bak tungkat nyan, dia meuingat. Nyan itu mama tu. Ma bèk na nyang padum droe, padum buleuen, padum droe, nyan apa? Na referensi di bak wi. Rupanya nyoe ka akhé na di mana? Di jén dikeureuja aju uroe malam tu. Uroe malam dikeureuja itu ya teungoh-teungoh teungoh. Ikheun bak ngon keureuja aju, jaga habéh tu. Keureuja aju. Le meukeujih. Adak meuteupeue Nabi Sulaiman ka meuninggai, hana le meukeujih. Tapi ngon itu hana deungoe. Rupanya ikeureuja aju, ikeureuja sampai lheueh meuseujid. Ka lheueh meuseujid, ieu mantong geuduek. That treb ka. Ingat jén, peue geuduek lam meuseujid bayu. Ihai kamu, kamu, na doa kamu. Nyang kap-kap bintéh ngon pajoh bapeuen keunan. Ni peugah tanoh jak meunan na. Ah, kamu nyan, mak, bèk itu no, watèe lôn kheun kamu, artinya, aku dan kamu. Orang tahu nama. Dan tapi, itu ke kamu, kan? Aku dan kamu nyang ke, nyang laén. Nyoe kamu, ya. Kamu. Ha, nyoe peue kheun nyan, rakyat itu namanya. Ihai kamu lé Iblih, lé jin. Hai keunoe kamu, kah hana tugaih laén, kab teumpat Nabi Sulaiman dah. Beudôh kamu jak kab di tungkat Nabi Sulaiman. Ikab, ikab, putôh tungkat. Nyang keuh jeuet kamu sampoe uroe nyoe tugaih kab laén. Phon jak kab-kab tungkat Nabi Sulaiman dak meudeh, dak meukon ikab tungkat Nabi Sulaiman kamu. Oh, dan dia yang pengen dia. Gara-gara jak kab nyan meuramah sampoe jinoe. Rupanya nyoe, ban putôh tungkat baru meuhi leubah Nabi Sulaiman, ingat, oh, ka meuninggai, meuseujid ka lheueh. Nah, meuseujid ka lheueh. Meunyoe meunan cit neukalon nunggu, jén ipeugah meuseujid. Di Meukah na meuseujid jén. Di Aceh, jén pajoh péng meuseujid. Nyan nyang beda. Na peue hana? Nyan bèk teubayang keu kamoe panitia. Kamoe abi tanyoe lôn deungoe Abu Imum Syik i meuseujid. Wajar lah, nyoe abi nyoe Imum Syik. I gampông lôn, lôn. Ada ureueng ureueng na agak banyak ureueng ubeut-ubeut. Imum Syik jih tu. Ide haji ide, sebab ide ada haba ceritanya. Hana daru canggang, hana siwah di dalam daru canggang juga raja. Ubé raya lôn buat meuseujid tu. Cit nyang abi-abi balik ya dakwah bak lôn, tamong bak dayah, eh. Na meuseujid ubé raya, lôn panitia tu. Nyan péng meuseujid tu cit corona, mulai Rajab uroe nyan phon, Rajab ka likot. Sampai Rajab nyoe mantong corona, keu ka sithon. Nyo kan? Lôn tanyong ureueng, lôn teungoh padum droe meuninggai, nyang keunan corona. Sithon ka, padum droe. Hana pih nyang ipok meudoe. Sebab uroe nyoe hana droe huköm meukilah dabar meureutek bayu usah, oh, pak teken corona. Corona teken, meukilah bubuk corona. Meunyoe meunan ka sithon ka tapeuriksa di Jeunieb teungku di keucamatan nyoe, hana ureueng meuninggai meudua droe nyang keunong corona, ka hana lom ka sithon. Tapi péng corona ka ikoh. Pat ikoh péng corona, na teubak meuseujid. Watèe ibi bantuan baroesa keu meuseujid, teungku, kram kru meuseujid sia. Watèe nyoe tu 200 juta koh 50%. Pakon keu corona, corona, corona hana keunong, tapi péng ka lheueh bacut. That ék ipéng meuseujid corona paléng nyan. Péng dayah, ijak. Koh keudeh-keudeh, koh puluah keudeh. Padahai nyang keuh nyan beda ngon jén Islam, ngon jén di bunoe. Di jén di Arab na meuseujid, tapi jén bak nyoe péng meuseujid. Maka hadirin yang berbahagia, meuseujid nyoe cahya teumbus langèt. Nyang keuh jeuet singoh di akhirat teungku meuseujid ipreh tanyoe bak titi siratal mustaqim. Keuneuk beurangkat geukheun lé malaikat meuseujid, lewat, meuseujid lunggoe, lewat, lewat. Tu'ôt meuseujid, hana jai ilèe, dalam na supir. Geutanyong lé malaikat, "Soe supir nan?" Hana jai lewat moto jih, "Soe supir?" "Abi, abi na, abi na." "Ho kan, hana teumpat lom." "Oh, supir, supir. Brat kana supir." Di supir kiban beurangkat keuneuk meulalu. Kheun supir, "Keuneuk ho." "Soe keuneuk?" "Bileue, bang Rahman bileue." Tukang buet nyang mak-mak pèh keunong, mak. Nyan sibok geuh, nyan meusti teungoh dakwah lagèe malam nyoe dakwah nyoe. Habéh dakwah, kok sibok bideueng, kuto sagoe nyoe, kuto sagoe nyoe, habéh jaweueb nyan. Pula mujeuen bunoe, habéh hilap nyan, nyan. Di tanyoe sibok ngon khauri nyan, sibok ngon pel droe. Bideueng, keuneuk. Lheueh nyan salam tukang boh minyeuk. Tukang boh minyeuk. Soe tukang boh minyeuk? Nyang bayeue listrik keu meuseujid, ihôi meuseujid, tamong. Nyang bloe keramik, tamong. Nyang seuring iktikaf di meuseujid, tamong. Nyang tukang azan, tamong. Ka mandum guru di beurangkat meuseujid. Geuhôi lé sidroe ureueng. Oh, meuseujid. Oh, dah, sidroe cit. Ijai meuseujid, pat droe. Haji sampai dah. Rumoh paih nyang péng binéh pageue ka. Deh, ini dua ko. Beutôi, ureueng nyan, na, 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 watèe toe-toe, kong sering. Dia toe, mereka yang meuseujid, karena WC got. Sorry, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah, meunyoe toe-toe, nyoe hana pat toe lé, oi, ka beurangkat lé, oi. Nah, beurangkat meuseujid. Maka masjid cahaya tembus ulak-ulak. Neudeungoe dakwah bèk ulak-ulak. Meunyoe hana jeuet neuseuôt, neupreh bak phon. Teuma tapeugah u langèt, di dalam neuseuôt ulak-ulak. Boka. Anak baru laut. Ka. Meunyoe meunan meuseujid cahya teumbôs u langèt, cukup bahagia. Meunyoe meunan gampông lôn teungoh na meuseujid. Nya, meunyoe meunan cahya teumbôs u langèt, cahya gampông nyan. Saboh. Lhèe boh teumpat meunyoe lôn peugah kan cahya teumbôs u langèt nyoe, habéh nyoe, tak boh tu nyoe. Saboh tu. Nyang keudua, cahya nyang teumbôs u langèt, rumoh nyang na ureueng beuet Quran. Atau rumoh, bèk nyan lôn peugah. Nyang rumoh nyang cahya teumbôs u langèt, rumoh nyang na aneuk yatim. Nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Dan ureueng po rumoh nyan sayang keu aneuk yatim dan aneuk yatim nyan geujok bak peundidikan agama. Rumoh nyang na aneuk yatim cahya teumbôs u langèt. Maka Allah Taala beungèh, meunyoe basa Arab, murka Allah keupada ureueng nyang hantom peureumeun aneuk yatim, sampai teubiet lam ayat, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Tahukah engkau siapa pendusta agama? Pendusta agama nyang itu di antaranya, "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim," nyang hantom peureumeun aneuk yatim. Nabi sampai neukheun, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureueng nyang peureumeun aneuk yatim dalam syeuruga. Nabi neuisyarah ngon dua jaroe, meunoe toe that-that ureueng nyan ngon Nabi. Pakon Nabi sayang keu ureueng nyang sayang keu aneuk yatim? Nabi tanyoe yatim. Lam kandungan kon ka meuninggai ayah. "Walamma tamma min hamlihi syahrani ala masyhuril aqwali marwiyah, tuwuffiya bil Madinah Munawwarah Abu Abdullah." 9 buleuen lam kandungan ka meuninggai ayah. Maka Nabi sayang keu ureueng nyang sayang keu aneuk yatim. Maka lam gampông lôn teungoh nyang peurtama na meuseujid, nyang keudua pasti na aneuk yatim. Di gampông nyoe lôn tuan yatim. Pat teuma aneuk yatim nyan teungku, pasti bak rumoh inong janda. Janda nyan teubagi dua. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe. Aneuk gobnyan gohlom balek, gohlom taklif, berarti aneuk nyan aneuk janda nyang meuninggai lakoe. Tapi meunyoe janda nyang itinggai lé lakoe, lakoe ka imeukawen laén, atawa ka meucre, ka itinggai lé lakoe, nyan janda bolong. Nyan kon aneuk yatim. Meunyoe meunan rumoh nyang na aneuk yatim, cahya teumbôs u langèt. Saboh tu. Teumpat nyang cahya teumbôs u langèt, nyang keu rumoh-rumoh nyang na ureueng beuet Quran. Nyang na ureueng beuet Quran, nyang na ureueng baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Nyan rumoh nyan teumpat nyang cahya teumbôs u langèt. Maka di Aceh jameun teungku meusipeue cahya nyang jibeudôh jimeulak hu keudeh u langèt. Pakon? Karena rumoh nyang na di Aceh jameun mandum na ureueng beuet Quran. Maka sidroe ureuëng Lueng Teungoh geubeudôh geujak Medan. Itanyong lé ureuëng Medan, "Bapak dari mana?" Hana geujaweueb dari Lueng Teungoh. Meunyoe geujaweueb dari Lueng Teungoh, ureuëng Medan hana teupat Lueng Teungoh. Pasti geujaweueb, "Saya dari Aceh." Itanyong lé ureuëng Medan, "Kalau Bapak dari Aceh, berapa banyak ustaz yang ada di Aceh?" Meunyoe bahasa nyoe, "Berapa banyak teungku yang ada di Aceh?" Geujaweueb lé ureuëng Aceh jameun, "Banyaknya teungku yang ada di Aceh sebanyak orang Aceh." Meunyoe na ureuëng Aceh 4 juta, ini berapa itu kota? Nyoe dak tapeugah di Teungoh hana merasa. Beda dia, kayak budak. Oh, kau dia. Aku tadi kata kena dari dia. Meusti teukeudi na jameun ureuëng Aceh 4 juta jiwa lagée nyang dalam tsunami, 4 juta. Nyan 4 juta na teungku di Aceh. Pakon geukheun bubena ureuëng Aceh di teungku, maka na sampai iteubiet saboh istilah Aceh teungku, Melayu abang, Cina toke, kafé tuan. Aceh teungku, ureuëng Aceh mandum jeuet keu teungku jameun. Han jeuet geuseumeubeuet Tufah, jeuet geuseumeubeuet Mahli. Han jeuet geuseumeubeuet Mahli, jeuet geuseumeubeuet Yanah. Han jeuet geuseumeubeuet Yanah, jeuet geuseumeubeuet Bajuri. Han jeuet geuseumeubeuet Bajuri, matan Takrib jeuet. Han jeuet keu matan Takrib, jeuet keu Quran. Han jeuet keu Quran, aleh ba jeuet. Maka di Aceh jameun teungku, watée tajak di masjid lheueh seumayang Maghrib, na ureuëng Samadiyah, na ureuëng baca Yasin. Na tom neujak-jak u Panton Leubuk. Jinoe lawét nyoe na tom neujak-jak u Panton. Ci neujak u Panton Leubuk nyan rutin tiep Maghrib teungku di masjid Pasai Panton Leubuk ureuëng baca Yasin. Sabe-sabe na Yasin. Ho pokok jih hai lôn piôh lôn padum sabe na Yasin. Hai lôn Maghrib Yasin. Nyan jameun di Aceh, nyang keu lagée nyan, rata meuseujid, oh, nyoe nyan sagai, laén meuseujid laén nyoe, kon meuseujid, malam Jumat sagai. Ya kan? Di gampông di Aceh, di meuseujid ureuëng baca Yasin. Nyan di meulasah, jameun rata gampông na dalail khairat. Daerah lôn tuan u Manyak Payet nyan awai uroe jih. Awai. Nyan bak keudè, keudè panyang mubareh banja keudè, bak ujong keudè na pos jaga saboh. Luwah ipeugöt pos jaga. Setiap malam Senin, aneuk miet muda nyang tinggai muda laén, icok miet teupeu ipasang keudeh lam keudè. Muda laén, ureuëng tuha gabong. Nyan ubena keudè tôp pintoe. Meunyoe ureuëng beuet Samalanga geuturi cit na Teungku Nas, bak gampông Teungku Nas. Nyoe Abi Nas kan, ijih Teungku Nas, Teungku Nas itu nyang meukawen ngon aneuk Abu Keuniré. Nyang mi Samalanga ituri that Teungku Nas. Ureuëng tuha langsung dari daerah lôn. Sebab cara buah nyan, ini cara buah. Le ureuëng ayu-ayu itu langsung. Syekh Wan nyang peumaju dalail Samalanga, nyan ureuëng gampông lôn. Pokoknya saya kira-kira ureuëng gampông lôn. Pemain bola Ismet Sofyan, nyan ureuëng tuha langsung, ureuëng gampông lôn. Pokoknya nyang terkenal-terkenal ureuëng gampông lôn. Nyang terkenal nyang belum-belum di gampông lôn, dah. Ka? Nyan teungku malam-malam, malam Senin iduek meudalail lam sapat, nyoe keudè tôp mandum ureuëng tuha. Meudalail. Teuka jula malam, jameun. Trok bak kasidah Burdah. Jadi lagu-lagu awai jameun, jameun teungku ada hana-hana jih, lagu awai tapi viral sampai nyoe. Trok kasidah Burdah nyan. Alhamdulillahi munshi khalqa min adami. Alhamdulillahi munshi khalqa min adami. Summa salatu ala muhtari fil qidami. Summa salatu ala muhtari fil qidami, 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 qidam. Nyoe watèe qidam, ini tuan bu. Kudoa ni, abéh nyan baca doa meuseulaweuet, barô pajoh kuah tuhée. Nan doa kuah tuhée. Nyoe ka langka watée nyoe. Di Banda Aceh, kita nyang abinah nyang jak dakwah, di Banda Aceh nyoe hana tinggai meusigoe, jeuet khanduri, tapajoh khanduri, teutap na kuah tuhée. Peue tuhée nyan? Tuhée tuha. Kuah nyang geutagun lé ureueng tuha. Tapi beda nyoe nyan, meunyoe tayue tagun bak aneuk dara kuah tuhée, keu kuah leumah jeuet. Mana itu, ah? Nyan bahasa jameun, kana geukheun, ah, uroe pagé, kana geukheun uroe pagé, peue uroe pagé, uroe peusingoh, pagé kan pagi, pagi bahasa Indonesia. Uroe singoh, uroe pagé. Apa bahasa Aceh jameun? Kana ada bahasa Arab, hai, gai. Gai, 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 glu. Glu lagi bai lé, maka kheun hai, gai. Gai. Ipike kan ureueng Aceh jameun hana canggih bahasa, ya, bahasa gaul. Jameun kan. Ureueng Aceh geukheun bak aneuk miet, aneuk manyak hana deungoe tut. Peue tut? Ci neutuléh bak Google, apa arti tut? Ibu tahu Google. Sot Google. Lakée meu'ah, lôn tuan hana troh keunal lé ulôn. Hana patéh cinta nyan. Tut lhée boh huruf. T, U, T. Peue nyan? T nyang peurtama tutoe. U, ureueng. T, tuha. Tut, tutoe, ureueng, tuha. Maka geukheun bak aneuk miet, aneuk manyak hana deungoe tut. Artinya aneuk manyak hana deungoe tutoe ureueng tu. Ha, ka jeuet nyan keu ileumèe nyan. Hana deungoe dakwah tan, pokok jih kan deungoe tut teuka. Kan jameun kana bahasa gaul, bahasa tingkat. Ada dalam Quran kena bahasa tingkat. Alif Lam Mim. Macam-macam ureueng boh makna. Na nyang peugah alif itu Allah, lam Jibril, mim Muhammad. Tapi makna dia, wallahu a'lam. Allah a'lam bi muradihi. Allah nyang leubeh tahu. Bahasa koh-koh nyang tingkat. Alif Lam Ra, Alif Lam Mim Sad. Tak ada dia. Maka na ureueng tanyong watèe Abu Mata Raya seumeubeuet jameun almarhum, geutanyong, "Abu, pakon hana tateupeue alif lam mim nyan peue makna, pakon Allah nyang leubeh teupeue, peue nyang boh makna, Abu?" Geujaweueb lé Abu Mata Raya, "Meunyo ka geuboh hana tateupeue leubeh ka sibuleuen lom bèk na makna." Ata nyang ka meuboh makna hana tateupeue, nyang paih ka buleuen lom bèk na makna hana tateupeue. Di ureueng tanyong lagèe kaméng jih iman dret tu. Ka? Rupanya hadirin yang dimuliakan Allah, nyang tanyoe peugah tanyoe di meuseujid jameun na ureueng baca Yasin, di meulasah aneuk muda baca Dalail, nyan bak sagoe meuseujid. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Dari di meuseujid, "Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja." Likot rak timu meuseujid, "Idza waqa'atil waqi'ah." Ikut dia bak sagoe jih ureueng, "Ya ayyuhalladzina amanu," seumeubeuet Quran. Sagoe blah deh lom bak binéh blang ureueng panyöt-panyöt tem jameun seumeubeuet. Alif bareh a, alif bareh i, alif yum bareh u, a, i, u. Rumoh nyoe, rumoh blah deh, Abu Tauji. Rumoh blah deh, Abu Wali rata. Ngon Abu mantong ka jauh bala. Nyan, teukeudi na awak-awak luwa, awak Jawa, Medan, nyang kawen keunoe u Lhoong Teungoh, awak-awak Jawa nyan lagèe ureueng Aceh. Artinya, meunyoe ureueng Aceh seumeubeuet, awak nyan seumeubeuet. Meunyoe ureueng Aceh duek bak keudè kupi, Jawa-Jawa duek keudè kupi. Gampông nyan Jawa bak keudè kupi. Bak gampông bak payah jak duek Jawa bak keudè kupi, gampông lôn tem musém mulod, bak gampông Jawa nyoe meudike bak Aceh. Ibu teubiet rubeng Jawa Aceh. Maka Jawa-Jawa beulagèe Aceh. Maka seumeubeuet awak Jawa nyang na di luwa iji meukawen ngon Aceh, awak nyan lagèe nyoe seumeubeuet walau metode laén, tapi maksud sama. Jawa seumeubeuet ngon nyoe hana saban, jadi alif tu bareh a, ateueh bareh teukheun a, alif yub bareh i, alif yub bareh u, di awak Jawa alif dabé, alif bawah, i depan u, a, i, u, ba, da, u, ba, ba, bawah, bi, ba, depan u, ba, bi, bu. Tapi maksud sama, metode laén. Itanyoe alèh ipoh ba teuh baréh ap ipoh takheun basa Aceh ipoh. Alèh ipoh, meunyoe basa Arab kan sukun mati, tapi awak Jawa karena ipoh nyan geubôk ikheun, alèh geubôk ba maté. Uroe jih gob jak bak tanyoe, gob lagèe tanyoe. Ternyata uroe nyoe meubalek, gob jak bak tanyoe, tanyoe lagèe gob. Nyan, ibarat that balek. Adak meudeh peue payah itipèk pamflet saboh bak perbatasan Aceh, hideh lé pemerintah tengok. Ituléh, anda masuk ke Aceh wilayah syariat Islam, anda harus mematuhi syariat Islam dan anda harus berlaku sebagaimana orang Islam. Meusti keudeh, ureueng bulèk teuh jak keunoe Aceh, harôh jak u Sabang. Nyan na nibak ulèe lheueh, tipèk pamflet budaya saboh. Anda memasuki Sabang, Sabang adalah Aceh, anda harus pakai, yang perempuan pakai telekung, bahasa Inggris tulis, nah, itu pun lawan Inggris. Yang agam pakai topi, pakai jagrong. Bulèk jak u Sabang keunong jak telekung. Nyang raya-raya nyang agam jagrong, ka ibon, ka budaya nyang topi, lawan. Teuh jak binéh peuti lagèe awak Dayak mandum. Ukoe keunan teuh. Aku lé ni jakrong nyan trok keudeh kan lé manoe lé timang-timang jakrong bro. Tapi ternyata ureueng nyoe gob jak bak tengok-tengok lagèe gob. Di bulèk ijak, luweue ngon ipakèk luweue puntông, awak preh ngon luweue kolor. Paléh awak preh ngon awak trok. Ya kan? Na meuprinsip, ya, kan? Na, ureueng Aceh payah that jaga prinsip. Awak Jawa daerah lôn Teungku nyan meusti khauri kitab daya droe Teungku. Hai boh awak. Meusti jak bak khanuri nujoh nyang awak Jawa, awak Jawa na, awak Jawa ni tajak bak khanuri nujoh lagèe ata jameun nyan. Ijak aju sab, icok ôn, ipeuduek, ipeuduek, icok bu, ipupuk, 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 icok manok, ipring aju hinan, aju bak bu, bak bu, ipeuduek. Hanya bungkôh, ipasoe lam ata awak. Hana pajoh nyan, ôn, pajoh, pajoh. Pasoe lam ata aju, lam ata na, bibinoe lam ata ni, pasoe lam ata ni, tapi awak. Nyan ban, nyan dekat sampai ureueng nyoe lagèe nyan. Nyan ban meuprinsip gob. Maka jinoe dari segi bahasa mantong meuprinsip that gob lagèe nyan. Awak Inggréh meurumpok sabe-sabe Inggréh, peue bahasa jibaba? Tidak bahasa Inggréh. Meusti jikeunoe jak u Aceh, dua, tidak bahasa Inggréh, hana bukan bahasa Aceh. Meurumpok sabe-sabe Inggréh, "How are you, mister?" "Good morning, father. Good morning, teacher." "Yes." "Please sit down." "Yes." Tidak bahasa Inggréh. Han, peugah ngon bahasa laén. Nyan awak Inggréh, awak Cina meurumpok sabe-sabe Cina, bahasa Arab. Hong sai kong hong sin ha. Hong sin ha. Hong sin ha. Hong sin ha. Awak Jawa meurumpok sabe-sabe Jawa. Tidak bahasa Jawa. Hari nanti masuk seperti ini, oh, salah, oh, salah, salah, salah. Wes, saya tinggal ini. Iya, iya, yang itu namanya itu, iya. Tapi nyang han ék tapike awak Lueng Teungoh. Peurumoh ureueng Lueng Teungoh, lakoe ureueng Simpang Dalam, tapi rumoh ureueng Jawa. Ngana, tidu, tidu, dibilang ni batak kali. Bonek ikot. Sini, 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 cucu nenek nang situ. Nanti dikit kamu apa? Alah, alah, alah. Aduh, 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 aduh. Enggak sanggup kita jilat. Ayo, kami, ha. Ha. Sini kalian enggak? Ha. Nak meleupah-leupah u luwa tu. Ha. Ha, na, na tu. Mungkin neujak u Inggréh, neujak u luwa nanggroe, Teungku, nyan cit neudeungoe na lagu lam moto gob. Mungkin taék moto awak bulèk, Teungku. Mungkin lam moto awak bulèk. Na tom neudeungoe lam moto nyan peuduek lagu, "Hai mi goreng, hai mi goreng." Nyan. Mana? Kitab lagu droe. Tapi nyang aneh, moto nyan ureueng Aceh. Ya kan? Di dalam moto ureueng Aceh nyan kaset, ban teudeungoe ka kaset gob. I love you, I love you, you love me. Tapi dia dah. Moto ureueng Aceh. Iku haji dah. Bukan lé, bukan lagi lah. Laén bukan ulama, tabi kudu bidah. Iro kumeunyoe na nyan dam dek meunoe gua dak. Bak na nyan dam dek kan dia meunoe betul. Hana tuju meunoe dia tak peugah. Hadis Nabi, "Al-amilu fi nawi min al-qawli." Makna tu Abu Rahman. Hei, dakwah itu yang mana? Droe-droe kok jauh-jauh. Ini pakai viral. Bukan dia, apa tu? Aneuk mode, kan? Aneuk mode. Tapi kita udah buat dengan mode. Nyang teungoh lôn peugah, jameun rata rumoh na ureueng beuet, maka cahya teumbus u la. Ureueng nyoe na lom neh. Nyang seumeubeuet paleng hék, seumeubeuet lé bang. Nyang seumeubeuet lé bang, boh. Nyan meunurot prediksi lôn, Bu. Hai lôn pribadi, lôn kan nyang seumeubeuet mali, seumeubeuet lé bang, 10 goe hék seumeubeuet lé bang. Seumeubeuet mali pat ka hék. Hai walaupun ikut balong hanjeuet, Bu. Nah, kan? Meunoe muphom. Meusti ureueng nyan ka geubeuet mali. Otomatis ureueng beuet mali nyan ka pernah geubeuet I'anatul Talibin nyan na peuet boh bilik. Meunyoe ureueng ka geubeuet I'anah ka pernah beuet Bajuri. Ureueng beuet Bajuri tu ka pernah beuet Matan Taqrib. Meunyoe ureueng beuet Matan Taqrib ka pernah beuet Imium nyan, ka pernah beuet Sifatul Ulam, ka pernah beuet Masail Bidayah. Tapi ka lheueh beuet awai, ka lheueh beuet, ka lheueh mali beuet. Nyang sira duek salah meusti na dikeuli batat bacut. Tageureuhem muphom. Siap, tengah bunyi, tengah mat. Ulôn habéh tulak bila kacau. Nyan tageureuhem muphom. Tapi meunyoe na miet buet nyang nuku tageureuhem jadi, geureuhem jadi. Ada numpuk lah. Ya. Cuma ibu, mata dak gunung, kakak kami, kakak cakap tak ada, dia balik. Kabur laju. Ibu dah ibu. Mata dia. Punya itu. Kamu tu, senyap. Bang, kamu apa dia senyap? Ibu apa? Apa ayam kabur? Ibu tak boleh salah. Saya kata bak ni, pak dah. Suot dalam deh, "Teungku, jok puréh lom." Ka bisa apa tadi? "Jok puréh lom." "Teungku, cari jakrong lom." Cari jakrong lom. Tunggu pun tu. Suot dalam deh, "Teungku, ini." Putra minum. Ibu dah ke, nyawa teh ke, meunyoe pakai CCTV. Nah, aku dah kena uji ke filem tu. Ikheun bak kulah, trok bak kulah, kan itong ni pun itong ni, cuma udang bak kulah. Meri. Gayong na sampai icrong ia ngon tupi. Trok icrong ia siap ibuat tuléh. Mungkin tu ia kabeh bulu. Ibu dah ni, tapi tengah dia bukan iti. Wadek kabeh bulu, tak ada yang pakai, tapi dia pun lambang. Bunoe meurubah bak kulah. Manti kabeh bunoe ka hana mungken takheun, "Ya Allah." Kok tenang, ya Allah. Singoh jak lom, lagèe that lom. Oh, sakét ini. Hanjeuet treun, pengalaman baru. Hanjeuet treun, sakét ini. Hanjeuet treun, sakét ini. Toh ini, dah tu. Leubeh raya lom masalah. Balè payah tarah, tikam bola payah saputra. Nah, di maka mangat that mubuet mahli, mubuet jeng. Nah, dia maklum dia. Tapi roh noh hong cina dah dia. Nya aneuk droeneuh nyan peubuet rumoh ku 3 minggu, kon punyueng siblah gadoh. Baru dong kawin weng. Tapi meunyoe geuweng lé teungku, teungku ma teungku bunyi. Kan teungku tak dan sabah guru bah. Akai ni mana ni? Kan mana? Padahai keuneuk keuwajiban. Sidroe ayah na aneuk, sidroe lakoe na peurumoh. Tugaih peurunoe peurumoh, tugaih peurunoe aneuk, bak seupôt tugaih. Meunyoe peurumoh tugaih lakoe. Man peue lam peurunoe tu, peurunoe cara meusuci. Bèk sampai geunajih, geupajoh keudroe, geubi keu lakoe, taseumayang meunajih, jipakaian meunajih. Bèk sampai cok ija-ija nyang itong iek that lam mesin cuci, keuneuk puta-puta, peuteubiet nyan cat, ngon boh ié nyan pasoe lé lom boh lé ié, hana tacurah, hana tasot lom najih nyan. Beudôh sôk ija krông nyan, seumayang lakoe teuh han geutueng ibadat lakoe teuh pakon ngon pakaian hana suci. Peurunoe cara meusuci bak peurumoh, kiban cara manoe hé, kiban cara manoe junub. Kali nyan peurunoe cara tui seumayang, kiban cara seumayang, meuicu'oh seumayang. Peurunoe, kiban lakoe. Kiban cara tui seumayang, kiban cara tui aurat, bèk sampai teuleukom inoe bak takue beuka. Katanya pakai lagèe nyan, lôn kadang ideh ke Jakarta, bak Umi Pipi. Umi bloe tina dah kubuat bak umi bin pap deh keudeh. Kiban cara-cara bak bacaan, ka beutôi tatôb aurat, ka beutôi tueng seumayang, kiban cara bacaan lam seumayang. Oh, penting. Bahasa Arab, engkau dia bahasa Aceh. Beuo salah bak tamusu, ho laén keuluwa. Aci nyoe bahasa Aceh buet, jadi maksud, nyoe na ija brok siôn teungoh tauet ban Honda, di pelak Honda. Itanyong lé gob, "Peue neupeugah nyan?" "Lôn uet ban Honda, lôn uet." Watèe takheun uet nyan teubayang ija bak jaroe nyan, teungoh tauet. Uet watèe takheun bak ujong babah, uet. Tapi watèe lewat gob itanyong, "Peue neupeugah nyan?" "Lôn uet ban Honda." Padahai kan bahasa saban, lôn uet, nyan teubayang ju ban Honda ka labah ju. Beuo kan? Ada bahasa, ada teutuléh saban, bak takheun lagèe uet bak ujong babah ngon uet bak leukueng. Ada beda. Seumayang nyoe, bak taduek lam seumayang, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Kita buat mana pun lagèe. Rabbighfirli, bahasa Aceh, neupeuamphon lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, warhamni, wajburni, neutôb keusalahan lôn, bèk neubuka ya Allah. Tapi tanyoe salah baca-baca, tajam baca, "Rabbighfirli warhamni waduburni, waduburni." Meutuléh wajibur, baca wadubur. Jika lam kamus, peue makna dubur? Geupeugah lam kitab, kubul dan dubur. Kubul rak keu, dubur rak likot. Geuneupok. Na muphom na? Na muphom bahasa Aceh, dubur Aceh, di malam nyoe bahasa droe tu. Dubur leubo hai bangai. Leubo. Mami lam seumayang, "Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, waduburni, neubri leubo keu lôn saboh até." Nyan tugaih. Di tugaih lam seumayang lakèe-lakèe leubo bak Tuhan. Untung hana geutanyoe Tuhan leubo awai, hana paléh. Gara-gara hana beuet. Maka malam nyoe Isra dan Mi'raj menyangkut dengan seumayang. Nyan keuh nyang peureulèe buka. Teuh rukon kalbi, teuh rukon kauli, teuh rukon fi'li, itanyoe rukon kalbi tok saboh niet, tapi teuh rukon kauli jeuet keu rukon kalbi. Rukon kauli Fatihah, rukon kauli baca, baca beudeuh deungoe beuteubiet tu. Tapi ternyata ureueng seumayang tu, babah mama mama tu dah teubiet. Peue ka rukon kalbi nyan? Kan meudeungoe teubiet tu, geumeusetan dan tu. Allah Akbar. Allah, Allah. Ataupun yang baca. Maka itu tugas seorang suami mengajarkan istrinya. Meunyoe meunan tugaih ureueng ayah peurunoe aneuk. Silama golom neupeurunoe peurumoh, golom peurunoe aneuk, nyan ho nyang neujak desya aneuk. Neuduek bak keudè kupi, nyak duek santai-santai, yak jieb espresso, nyak abéh watèe meu'en wifi, desya. Kan meucepat seumayang sunat, meunyoe golom beuteuhabéh kaba peureulèe hareuem sunat, kon sunat mantong hareuem, duek jih hareuem. Keupeue nyak duek bak keudè tu dikawa nyang hareuem, leupah aneuk miet golom peubeuet. Ma aneuk miet golom peurunoe. Meunyoe meunan sabe-sabe desya, neuwoe rumoh neuéh, neuéh nyan pih desya. Bak taéh desya. Meunyoe meunan uroe nyoe kan neucok teuh aneuk, neucok aneuk, neucok peurumoh, neujak jok bak abi u dayah. Geupeurunoe teuh lé abi, ka glah desya droeneuh ka apui ulèe. Hana payah trép lé neuéh lam nuraka, tinggai urusan ngon urusan droeneuh, kon lé urusan aneuk, ka glah. Gara-gara geutem peugah lé abi. Jak seumeubeuet aneuk neuh, seumeubeuet peurumoh neuh. Meunyoe meunan ka glah droeneuh bak apui nuraka, dak neuduek bak keudè kupi, neuduek bak wifi, ka hana beureumasalah lé droeneuh. Nyang masalah nyan. Meunyoe meunan padum payah tabayeue keu teungku nyang seumeubeuet aneuk tanyoe, ci mikir. Nyoe ulèe nyang ka na cit takue, nyan ci pakai keunan sigoe-goe. Nah, bèk sampai ulèe nyan saban ngon ulèe miyueb. Hana tulông ulèe miyueb, ulèe. Padum payah tabayeue keu gurèe teuh, padum payah tabayeue keu pimpinan-pimpinan balè beuet nyang ka geutem peuphôi desya nyoe. Cocok tabi 1 juta sibuleuen meunyoe nyan masalah. Cina teuôt teuka, untuk kata dia, hana cocok, angka hana cocok, cina teuôt, teuka bayeue hantai. 10 ribèe geulakèe kadang-kadang, tatem meudawa, nyan 10 ribèe nyan lagèe geuleupah nyoe jok bak abah bu. Manggata ka teupeu. Sebab nyoe, nyoe tuboh hana kamoe undang lé, ilôn pih hana rencana jak lé. Awai rencana nyoe. Nah, contoh nyang laén, meuninggai sidroe ayah, trok meuninggai sidroe ayah, gobnyan na aneuk geuh. Nyan seumanoe ayah, seumanoe manyét ayah, seumayang ayah, seumiyueb ayah. Nyan cupo, bak soe wajéb, keu soe wajéb? Wajéb keu aneuk, tapi ternyata di lueng teungoh, meuninggai ayah, soe telepon? Imum. Lôn tanyong nyang meuninggai ayah jih peue ayah Teungku Imum? Ijih watèe meuninggai ayah, itelepon Teungku Imum. Watèe meuninggai ayah Teungku Imum, na telepon jih? Keupeue cit nyang teumanoe ayah Teungku Imum? Iya kan, assalamualaikum, ayah, ini kata apa? Entah, Teungku Imum. Ayah lôn ka jeuet meuninggai. Keudroe aku teumanoe dia, kan manoe jeuet aku. Manoe jeuet aku, anjir ka bak ada sini. Meunyoe meunan Teungku ka geujak Teungku Imum, geujak teumanoe ayah geutanyoe, geupeugah fan, geuseumayang, geudoh ureueng ipoh ureueng geuseumiyueb. Meunyoe meunan, ka Teungku Imum ka geujak desya nyoe. Ayah nyoe meutuwah, ayah geutanyoe mandum ka meuninggai, tanyoe ka meuninggai, meunyoe meunan poh yum keu Teungku Imum. Watèe maté ayah mantong yum Teungku Imum. Inoe nyoe. Peue tateupeue nyoe meusti tanyoe nyang na di lueng teungoh nyoe padub reutôh teuma ayah agam. Padub reutôh droe ureueng di lueng teungoh. Na ureueng 500, meunyoe meunan 499 droe hana si Teungku Imum, mandum nyan jaroe punggong droeneuh, jaroe Teungku Imum lam punggong nyoe. Urusan Teungku Imum nyoe. Meunyoe meunan ci seumike teuka ureueng-ureueng nyang na di lueng teungoh keu Teungku Imum padum saboh yum. Dan geutanyoe ka maté yah, ka maté aneuk, nyoe meulaték ngon Teungku Imum teumanoe. Uroe nyoe ju ci seumike. Neujak keudè, neubloe boh manok 10 boh, neucok limong boh. Teungku Imum, ka uroe nyoe. Ka preh PKH, maté Teungku Imum bak preh. Pah macam-macam Teungku Imum bak preh-preh nyan, ka PKH, ka innalillah Teungku Imum. Jadi, sira neujak neubloe eungkôt, neubloe eungkôt 1 kilo padum eungkôt. Oh, uroe nyoe eungkôt, neubloe 2 kilo. Teungku Imum, pat eungkôt 1 kilo, seudeukah. Dan wan tupi Teungku Imum, kalau dia buat tupi kuning. Neubloe tupi laén tu. Teungku Imum, sini tu tupi nyoe saboh kan. Ngaji. Neubloe ija krông meudua ôn nyang gèt bacut nyoe wadimor. Teungku Imum, pat ija krông teuka, masya Allah. Ija keudè keunan, sang, na ija teuleukom, buat ujong bloe teuleukom, teuboh sang. Teungku Imum, pat teuleukom, Teungku Imum, lôn kan, peutumoh ni. Maka jameun adak ureueng seumeubeuet jameun hana hék lagèe nyan. Sira ija aneuk geuh ayah wali murid 100 droe, 100 droe, 100 macam pekerjaan geuh. Nyang jak laôt, idéh laôt kan keu Engkau, ya Allah, burông eungkôt sikureueng, ya Allah, pulan. Nyoe dua boh keu abi budaya. Sira ijak aneuk miet Maghrib, aneuk nyoe pat ijik surée dua boh keu abi. Jak, nyang putôh udeueng nyoe pat udeueng aneuk 1 kilo keu abi. Nyang panen campli, kirém campli, nyang bawang, bawang, nyang padé nyoe pat beureuh leukat aneuk keu abi dua aré, nyoe pat beureuh bit. Nyan teuka jak rumoh abi jameun bak dayah, lagèe pasar pagi gini. Dumpeue na. Maka teungku jameun siap geujak ngon tangieng ni, geujak ngon tangieng beungoh-beungoh geujak u keudè. Teungku nyan ureueng lam keudè meurupa-rupa. Abi dalam trok ka meupaké ureueng lam keudè. Nyoe abi lôn bayeue, lôn kupi, kupi abi lôn bayeue, boh manok ka kawén keu abi. Geutôi ureueng laén, rukok lôn bayeue. Nyan bak teumpat geuduek abi nyang na soe duek teungku. Meunan abi, "Assalamualaikum, Abu," "Waalaikumsalam." Abi piôh siap. Nah. Neujép ie, geutabali bihan. Hana peue, hana peue, kamoe cit ka lheueh mandum, beu ie ka abi, siap, ai peue ie. Teuguda abi ka hék ubah haba, padum péng. Keudroe lé ureueng keudè, hana peue abi barangkat ju. Kan péng padum. Hana ka lheueh bayeue lé ureueng nyoe, meurupah-rupah bayeue. Ban geucok itangen teungku nyang bak seutang itangen, ka boh panah, ka meulat inan. Iboh ubi, pokok jih seutang itangen payah lah butoe keudè, itu maju. Awai. Pakon gurèe aneuk geuh, gurèe geuh di ureueng awai, gurèe geuh walaupun hana geubeuet inan, tapi nyan gurèe geuh. Teugoe bi ka peunoh bak tangieng gantung-gantung, meunyoe uroe mak meuganggu. Masya Allah. Inoe likot, bu pha likot, ka murah-murah deh, bak jih tangieng. Terak keu cuk lé nyoe di peudoh. Pati beli ia macam. Pokok jih di abi nyan jeuet keu helm laju ureueng. Uroe nyoe. Meudoa hata ureueng nyan. Tapi kon nyoe jauh dari depan. Meunan geutamong gurèe, lam keudè ipreh gurèe. Tapi ke peumulia kon, ipreh bayu nyan gurèe, tanya ma gurèe. Ban ka pejabat, ni jadi, gurèe. Baleuh, ayo, baleuh, baleuh, baleuh. Ah, kan dia kata, kaboh teh, kaboh. Tang-tang teh kan dia ni. Lah, penuh baleuh kupi, abi. Ah, boh teh, kaboh. Tang-tang kan dia. Radeh di mana dia, dia. Anak tu, dia cuma dia lah, baik kenal lah. Rukok undang ke? Oh, dia lagi bayu mendung. Pokoknya dia takut untuk tu, hana balik untuk tu. Meunyoe na boh rambot tapuwoe talhah bak seutang honda. Abéh nyoe. Sira teubiet, abi na leukang. Teh babah. Jaweub lé nyoe abi, sang sikureueng bé nyoe. Oh, mata kau jo. Teh abi apa? Pokok jih sira teh, teh, teh teubiet abi, cabang dia. Itanya lé laén. Nah, kita kena tengok dah, abi nyoe, orang muda. Oh, abi. Tambah lagi. Maka mangat that dakwah lu, maka dah beutôi ka mangat dakwah. Tapi di purba dah mungkin dah mungkin dah mungkin tu. Ai, walaupun kon taharapnya, kan? Ai, kamoe dakwah-dakwah lagèe abi, penting na malaikat sedekah. Kamoe na malaikat tijok, tijok, tijok. Kamoe dua orang punya, ya? Bukan. Kan kadang ni, kadang ni, kadang ni. Oh, apa tu cerita? Aneuk pun apa yang dah malam ni, macam aneuk buah. Dah, buah awak tak di mana tempat yang cahaya tembus u langit ke tempat tu. Ureueng nyoe na lam rumoh-rumoh nyang seumeubeuet nyan na lé. Nyang na nyang keu bak rumoh-rumoh beuet sagai, balè beuet sagai, meunyoe basa tanyoe, atau bak dayah sagai. Nyan keuh nyoe cahaya tembus u langit. Bahagia na gampông droeneuh, meuseujid na, yatim na, dayah empat tabi na, masya Allah. Nyoe meujeulaih di u langit tu. Keulebihan geutanyoe ureueng nyang na bak beuet. Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman min maqabiri tilkal qaryah. Apabila lewat aneuk miet beuet, idza marra muta'allim, aneuk miet beuet, lewat keudroe, lewat lam gampông, ala qaryah, lam gampông, lewat. Yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman, geupinah 40 uroe lé Allah, min maqabiri tilkal qaryah. Kubu-kubu nyang na lam gampông nyan preh 40 uroe, lewat. Cina bayang tu, aneuk miet beuet nyang ikoh ureueng seumeubeuet. Maknanya lam gampông tanyoe cit hana lewat na dayah inan ibeuet. Tiga lewat 20 uroe, dua ga lewat 80, cit inan kampung ni beuet meucok. Ada pun orang kubu preh uroe. Orang meunyoe na jaringan wifi. Nan kubu preh. Apa je meunan geupeumulia ureueng beuet Tuhan, geupeumulia aja, geupeumulia. Teungoh ipoh ureueng lam peunjara, geurumoh-geurumoh ureueng bak jitamong narkoba, siteungoh tan iba, buang, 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 ipoh. Itamong Jokowi lam peunjara. Kunjungan Syam itamong, ijép poh itu Jokowi. Siteungoh tan iba ragu-ragu, ijép poh lé ureueng polisi nyang ikeue Jokowi. Ijép poh. Teudong lé polisi, siap. Padahai nyoe Jokowi kau boleh, oh. Tapi karena jih presiden. Walaupun buet raya ureueng laén, ureueng laén beubeda, tapi karena Jokowi lewat, sah, teudong dalam penjara, siap. Nyoe teuntara hana meugerak, teudong. Nyan aja ragu-ragu, 2 ton iba hai dia kok. Sebab Jokowi, meunyoe idong Jokowi lam penjara, apa yang waktu itu? Manusia mantong bisa lagèe nyan, Allah lagèe nyan berubah. Nah, ureueng beuet preh aja kok. Nyan. Cina lôn peugah saboh cerita, binoe tahu. Masa Saidina Ali, Saidina Ali. Saidina Ali ngon Nabi kan meulapéh, ya kan? Makna meulapéh meunoe, nyang pertama, Saidina Ali nyoe sahabat Nabi. Nyang kedua, meulinteng. Peurumoh Saidina Ali Siti Fatimah aneuk Nabi, meunan ka meulapéh lah. Lheueh sahabat meulinteng. Dan watèe nyan na Saidina Umar. Umar cukup kha ureueng, kha that Umar. Pakon kha Umar? Umar yoh galom geutamong Islam pernah geucok aneuk geuh geutanom udeb-udeb, udeb-udeb geutanom, cukup tari aneuk geuh udeb-udeb geutanom. Dikeue mata geutanom keudroe, han geutanom bak gob. Sampai Umar. Saidina Ali beuhe cit ureueng. Tapi nyoe ureueng nyoe bandua, bandua beuhe tapi beda karakter, Pak Sabi. Meusti bunoe contoh lôn peugah, bunoe contoh. Meusti dalam gampông nyoe meusti na Umar, na Saidina Ali, Teungku, siap beudeungoe nyan na ureueng meu'en chip. Bak wifi na ureueng meu'en chip. Nyan meunyoe Saidina Ali Teungku geujak geumat laju ureueng meu'en chip, pam geutumbok, pam geudumpom nyan. Nyan tingkat Ali meunan, tapi meunyoe Umar kon meunan, uleue geupoh ureueng, geutanyong watèe keudè. Meunan bahasa. Tapi ureueng nyan sahabat Nabi kasyaf. Kasyaf, Saidina Ali kasyaf, sahabatnya kasyaf. Nan doa kasyaf. Nanti meunyoe salah surah lôn tanyong bak Abi laén. Jikasyaf, sidroe ureueng nyang peunoh deungon dosa bertobat kepada Allah bisa kasyaf, apalagi orang yang tidak berdosa. Lôn tanyong bak droeneuh, na ureueng hana meudosa? Hana. Nyan nyang ka salah. Geuseuôt lé ureueng hana, tidak ada manusia yang tidak berdosa. Oh, jai manusia hana berdosa, nyoe malam-malam nyoe nyang trok keunoe kok jai ureueng hana berdosa. Tahu tu? Nyang aneuk miet nyang dalam balek, nyang na selingkuh, nyang na dalam. Mai tanyoe rata rumoh na aneuk miet, kok jai ureueng hana berdosa. Ni namanya, oh, ya, aneuk ubé, aneuk abi na, di kedai tu. Ya, aneuk abi, aneuk abi, aneuk dosa, ke abi, ya, aneuk abi tu. Hei, walaupun ka tari abi, kan lakèe mak. Tapi meunyoe nyang sampéng barang nyan, ka seutoh pun tak ada nyang kena, ha, ka jeuet. Nyan, bukan nyan, nyan. Hai, tak salah, hak lewat hak abi, kamoe, mama hang abi. Kira nuhom. Ka, mana nyan ubah, na dosa, aku bisa kasyaf. Sinoe contoh meunoe, keunan ureueng meunoe. Gobnyan teuh beungoh jak mengajar. Kujak keudeh u peudada keudeh, gobnyan guru jak mengajar. Hinoe gampông ilôn deungoe. Watèe keuneuk beurangkat, teungku geucok aneuk miet siat peuduek bak honda beungoh. Geubao keudè keunan, syak, geubao keudè, lheueh geubao keudè, geupeu-wét keudè, geubloe kué-kué, geujak, syak. Woe rumoh geucok aneuk miet geujok bak ma. Ha, cok. Watèe keuneuk beurangkat geukheun bak aneuk, "Nyak, ayah jak ilèe beuh. Dadah. Dadah." Geukheun lé mak, "Kiss bye, kiss bye." Muah! Tiep-tiep beungoh lagèe nyan. Bak saboh bumoe, ka lheueh geubao keudè, ka lheueh geubloe makanan. Tapi imong aneuk nyang iklik. Ilakèe seutôt ayah. Geubeudôh ayah geucok peuék lom, jak peumaén lom, geubloe kuéh lom. Tapi mantong seutôt ayah ilakèe hai mat ayah nyan beuleu-beuleu. Geukheun bak ma, ka peutamong lam, geucok lé ma bunoe, ayah nyan jak mengajar, ayah jak keureuja, ayah jak bak sikula, ayah. Ibeudôh iklok muka-muka ma, icarek, ijilbab ma, iklok dalam muka-muka ma. Iklik ubé. Geubeudôh ayah nyan geubeurangkat. Rupanya trok bak tekongan mawöt di peudada, itajo kurnia saboh. Buam, lipok, iyup kurnia meuprek-prek nilai. Seubeunarnya aneuk bunoe nyang imo iklik ubé raya nyan, inyoe peugah bak ayah, "Ayah, bèk neujak, kurnia ka trok bireuen." Ka u blang blah deh, kurnia ayah, bèk neujak, ayah. Inyoe peugah na han jeuet ipeugah. Iteupeue han jeuet ipeugah. Watèe ka jeuet ipeugah, hana iteupeue. Nyoe tanyoe ka jeuet tapeugah. Hana iteupeue lé. Sabab meunyoe mantong ka jeuet, ka iteupeue, mantong jeuet ipeugah watèe ka iteupeue, iteupeue jeuet ipeugah, nyan leubeh bahaya lom. Leubeh bahaya. Meusti iteupeue namanya nyan, iteupeue jeuet ipeugah. Habéh teugoe yah ipeugah bak ma, "Mak, sang nyoe ka ram teuma mak barô." Ayah bunoe, WA ngon mamak barô. Meusti lé mak, "Pane awak?" "Pane awak, awak padang kasab." Beutôi lé, bèk kong-kong peugah. Peue hana, peue treb na peugah haba bunoe. Ayah kan ilikot keudè, keudè neujak bunoe meuklèh. Ka lheueh ma, ka teupeue tu. Singoh ipeugah ma lom, ipeugah bak ayah, "Ayah, ayah, mak tanyoe di karang ayah barô ni." Meukiam di malam beungoh imbok. Nyan kontak listrik, cok nyan mesin cuci di kut aneuk sak keudeh, kon keudeh bak cok nyan lam punggong jih dak. Siat kami ngai nyan. Maka nyang teupeue nyan hana peugah. Artinya, meunyoe nyang gila teupeue-teupeue nyan hana peugah. Aneuk miet teupeue hana peugah. Meusti binatang-binatang teupeue tu hana peugah. Meusti keunan tiga-tiga manok. Laén su manok, ingat peugah hanya. Meunyoe jih peugah anggô, habéh. Meusti leumo jih peugah abang, teungoh teutek bro, ipeudeungoe leumo, ipeugah leumo droeneuh, 3 minggu teuk. Ipok moto, seperti star droeneuh. Ya. Dan droeneuh lam kubu brat tu. Kok brat lupo, nyang bak leman nyang mila barô, leubeh parah droeneuh lupo. Nyan ka teubiet u luwa kon kèh tacok, parang tacok nyan inan ju maté jih. Sigohlom maté kèh, maté kah. Maka leumo jih peugah. Boh kaho dok siksa. Oh, Saidina Ali ka syak. Maka meudoa di Allah. Ya Allah, di bak santai. Neubi ya Allah, Teungku, meunyoe teukeudi awai meuninggai Saidina Umar, meusti awai meuninggai Saidina Umar, beudeuh lôn kalon Umar nyan lam kubu, ya Allah, watèe geutanyong lé malaikat. Di lam bahasa até Saidina Ali teuingat keu meunoe, Teungku. Meunyoe di donya nyoe Umar krang-krung that ngon ureueng, ngon malaikat singoh kiban. Awai neukalon lagèe nyan. Ngon Mungkar Nakir, geujeuet krang-krung meunan. Meunan hawa Saidina Ali, rupanya lheueh meudoa nyan ka tuwoe. Rupanya biet-biet Teungku meuninggai Umar, awai meuninggai Umar. Lheueh meuninggai Umar. Watèe meuninggai Umar, Teungku, meutrok malaikat Mungkar Nakir. Lôn tanyong bak droeneuh, na ureueng nyang meuninggai hana trok Mungkar Nakir? Hai bunoe ka lôn tanyong, na ureueng hana meudosa ka? Lôn peugah mandum manusia meudosa, teunyata lôn nyang meudosa. Jinoe lôn keumeung tanyong, na ureueng nyang watèe meuninggai hana trok Mungkar Nakir? Na. Soe? Nabi Muhammad. Ci neubayang meusti Nabi Muhammad geujak Mungkar Nakir, peue geutanyoe? Teuntèe peurtanyaan lam kubu, "Man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma kiblatuka, imamuka," keu nyan lagèe kan, "Wa ma ikhwanuka," keu nyan pertanyaan. Meusti nyan geutanyong Nabi Muhammad lé malaikat Mungkar. "Man rabbuka?" Soe Tuhan keuh? Geujaweueb Nabi, "Allahu Rabbi," Allah Tuhan lôn. Ka jeuet saboh. Nyang keudua, "Wa man nabiyuka?" Cuba kata dia. Soe nabi keuh? Bak Nabi Muhammad dia. Heh, jaweueb Nabi Muhammad. Nyan malaikat Mungkar silop hana teumeung cok. Hai, nyan pertanyaan. Soe nabi keuh? Meukah jeuet bak yong. Ka meunan lé paléng guru jawaban. Meukah pih jawab na yong ka yong. Maka malaikat Mungkar hana geujak bak Nabi Muhammad, tapi bak sahabat geujak. Watèe geujak bak Saidina Umar, nyang keutanyong pertanyaan, "Man rabbuka?" Soe Tuhan? Jaweueb Saidina Umar, "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Watèe geutanyong soe nabi, ukoe beungèh Saidina Umar. Ukoe beungèh brôk beudôh. Geuduek, geuduek Saidina Umar. Ureueng saleh-saleh duek lam kubu. Hana. Di Arab na iteumeung sidroe ureueng deukoe watèe ikoh-koh uruek, sa ikoh-koh uruek, rupanya deungoe su ureueng beuet. Peue jeuet lam kubu na ureueng beuet, ikoh teuka nan teuduek ureueng nyan, Quran bak jaroe. Rupanya gobnyan tukang sampôh Masjidil Haram. Watèe geusampôh-sampôh, watèe geupiôh, geuduek bak sagoe baca Quran keudroe. Rupanya lam kubu teuduek. Teungku pahlawan geutanyoe, Teungku cit, Teungku Umar, Teungku Umar Johan Pahlawan, Teungku Umar. Nyang Teungku Umar kan ipat di Meulaboh di, lewat Meulaboh lom. Meutulang tadi, daerah gampông Mugo Rayeuk. Nyan pernah watèe jak pareksa sigoe lé tim nyan, ijak ipareksa, sa ipasang alat dumpeue-dumpeue. Rupanya deuh Teungku Umar lam kubu, tungkat bak jaroe, geubeuet tungkat, geunyeuk poh buam, pantan. Pantan. Pantan keu raja-raja nyan, rupanya lé raja-raja geutanyong peue ta deuh keu kalon. Deuh lam kubu teuduek geutungkat bak jaroe. Nyang ceurita nyoe Teungku Sabirin nan geuh, ureueng beuet di Blang Blahdeh. Ureueng beuet Blang Blahdeh, gobnyan ureueng daerah jih, kan daerah nyoe. Gobnyan adalah kunci makam jih. Watèe lôn jak gobnyan ceurita. Di Bayu, daerah Bayu, Cot Plieng. Bayu Cot Plieng. Nyan pernah sidroe aneuk miet dara geupui kamera-kamera bak jrat Abu Cot Plieng, rupanya deuh bak kamera jih teuduek Abu peudeueng bak jaroe. Geuhayak peudeueng, puam rubah. Dudoe geutanyoe pakon deuh, rupanya meunan sang. Nah, nyan meunan, tapi keu nyoe keu kan hom, tapi lagèe nyan. Teuduek lom. Jadi Saidina Umar watèe geutanyong lé malaikat, "Wa man nabiyuka?" Bruh. Meugeudeuh malaikat. Geudeuh malaikat. Geukheun bak malaikat, "Nyan ka nyang balok." Lôn nyoe ureueng jak sajan Nabi, sijingkai hana jiôh ngon Nabi, lam aman, lam prang lôn sajan Nabi, hana jiôh kubu-kubu sampai Nabi mantong ka tanyong soe Nabi. Kok beungèh geutanyoe sebagai tanyong soe Nabi? Malaikat Mungkar maté keuh. Ingat malaikat Mungkar meutriliun ka geutanyoe ureueng dalam na keujadian lagèe nyan. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, gawat that ureueng nyan. Pakon teupeutanyong soe Nabi lôn jeuet?" Soe nyan? Umar bin Khattab. Meunyoe bahasa nyoe kheun Allah Taala, keunan bèk gata yue lé, oleh ngeja. Hanya bahasa nyoe. Nyan, rupanya Umar nyoe beuhe kon beuhe droe geuh. Na doa kon beuhe droe, beuhe geuh karena ngon. Soe ngon? Nabi. Nyang keujeuet hebat tanyoe karena gob. Mulia tanyoe karena gob. Di lueng teungoh nyoe na ureueng, lôn tanyong bak droeneuh, ho na muda-muda. Na ureueng nyang golom pernah icôm jaroe nyoe lé gob meusigoe pih na? Na? Ya. Meunyoe golom pernah icôm jaroe droeneuh, na peureulèe bri icôm jaroe droeneuh? Ya, kita lebih, lebih. Sampai Nabi ya. Mungkin Abu Kuta Krueng sampai Abu Kuta ya, aju culok di jaroe lam ketiak Abu meunoe pura-pura mat Abu, Abu hai ya, padahai cit Abu Kuta tu. Ya, aju meunan suap droe Abu, ita jauh ureueng itu kong di jaroe Abu, suap icôm aju. Balek-balek aju, teungoh icôm-com jaroe, nyan culok di jaroe. Pokok jih meudoa gai teumang balek nyan. Puam, puam, icôm jaroe Abu, siap, iculok jaroe droen. Icôm jaroe droen, ingat até, mubuet, mubuet, mubuet. Pakon icôm jaroe nyan, sebab neukonek keunan. Keunan konek, lagèe tanyoe ngon wifi teungoh konek nyan udép, ban tapeututoh konek, hana boleh, karena pula hana pulsa. Hana boleh, hana gambar. Nyan keuh beukonek, nyang siap, sampai Abu jak di tepi, sampai Abu Mudi nyan, peue icôm jaroe Abu, tapi siap dah peututoh droe teungoh Abu teungoh tajak droe teungoh klek, peue meujaroe meusaleuem meunan saboh. Nyan keuh mak sabe-sabe icôm jaroe, konek ju keunan beutong nyan. Ha, meunan nyoe. Ilôn bu, meusti teukeudi nyan icôm meuseujid nyan lôn peugah, icôm meuseujid. Meusti teukeudi meulinggai ilôn malam nyoe, nyoe habéh dakwah, pluek meulinggai bu. Meusti manyèt lôn itueng u Kuta Krueng atawa u Samalanga keunalang dayah, meusti itueng manyèt lôn jeuet tanom lôn, keunan bèk neupuwoe manyèt lôn nyan. Bèk neupuwoe. Lôn lakèe bak droeneuh bèk neupuwoe manyèt lôn. Pat, neuba lé keunoe u dayah Samalanga inan tanom. Sampoe kubu abon ju nyan. Keupeue meunan? Ilôn meunan akai ku, sabab enteuk teukeudi geujak malaikat, "Man rabbuka?" Aku tengok ju, abon, abon, abon. Nyang meunan rencana konek keunan ju. Tapi meunyoe hai tueng bu, meusti teukeudi hai tueng na, neupuwoe bu. Nah, meunyoe meunan, meunan bu, mulia nyang meunan. Maka singkatan tu, nah, kan? Menyangkut dengan Isra dan Mi'raj, nyoe Isra dan Mi'raj nyoe menyangkut dengan keimanan. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, tacerita panyang cerita. Nyang lôn peugah menyangkut dengan keimanan. Watèe Nabi lheueh Isra dan Mi'raj, neutreun Nabi, neudong Nabi di ateueh sineuk aneuk batèe dikeue meuseujid, neuhôi ubena ureueng mandum, ka keuh ubena ureueng pidato Nabi, pidato Nabi, pidato. Geupeugah lé Nabi, "Beuklam lôn tuan beurangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa." Nyan ureueng watèe nyan teungku nyang meuiman, na nyang meutamah keu iman. Tapi na ureueng nyang teubalek watèe nyan. Na ureueng nyang iman geuhnyan agak ragu-ragu bacut ban geudeungoe ceurita nyan geubalek laju kafé laju. Dan na aneh lom ureueng kafé teungku meuiman. Dan na ureueng kafé meutamah kafé. Geuteuôt lé ureueng, na ureueng kafé meutamah kafé, ngon geuh simpan kafé. Allah Taala meunan. Lagèe Allah geupeugah makhluk lam donya nyoe kan geupeugah na nyang paleng mubuet that-that, geupeugah nyang raya-raya that-that. Keupeue geupeugah? Nyan keuh supaya di ureueng iman meutamah kong iman, nyang kafé meutamah gét simpan kafé. Aci nyoe ayat Quran kon le that, le that, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai Allah. Keupeue geuh ureueng iman kafé? Bèk saban ureueng iman ngon ureueng kafé. Jaga kafé, jaga kafé. Maka niet that geuh, "Ya ayyuhal kafirun." Allah Taala geupeugah nyang paleng halôh. Uroe nyoe nyang paleng halôh peue ta ikheun virus. Ya kan? Meunyoe tapeugah keu binatang nyang paleng halôh peue ta, leubeng, leubeng teupeue halôh buet. Geupeugah leubeng halôh tuan. Tapi geupeugah gajah lé Allah leubeh raya. Iseuôt lé ureueng nyang na di lueng teungoh, raya dinosaurus suku, hantom taeu lom. Baru tadeungoe sagai, oh na geuh fosil jih Teungku, hana tom taeu binatang jih ubé na raya. Dinosaurus, ilôn deungoe peue tapeugah dinosaurus nyang na keu Dina Mariana sagai. Bukan nyang raya gajah mulai, gajah nyang ka taeu raya. Mungkin eu teuk geupeugah gajah nyang paleng raya, geupeugah leubeh nyang paleng ubeut. Watèe eu lé kaphé putai kheun. Hi Tuhan nyan hana buet geupeugah leubeh. Geupeugah gajah lé Tuhan bak gajah, tayue tarek kayèe nyang raya-raya jeuet, tayue tarek moto rot lam lueng jeuet, tayue bôk nyang raya-raya bak gajah jeuet. Tapi leubeh geupeugah Tuhan, kuta, kuta, kuta. Jangankan tanyoe yue tarek moto, tanyoe yue tarek kayèe, aneuk manok rot lam lueng hai tarek. Meunyoe meunan Tuhan nyan hana buet. Leubeh geupeugah, padahai Allah Taala peue nyang geupeugah nyan hana nyang sia-sia. Maka di ureueng kafé watèe ié meunan meutamah brat kafé. Tapi ureueng meuiman kon meunan kalon, kon kalon ngon mata, ngon mata hati takalon. Watèe taeu lé geutanyoe Allah geupeugöt gajah hana aneh. Pakon hana aneh? Secara akal mudah geupeugöt gajah, karena gajah nyan raya, peue nyang na bak gajah raya-raya. Geupeugah ôn punyueng Tuhan pih teuka duek. Geupeugah pha gajah pih tameh meulasa. Geupeugah até dalam ubé yong ma. Geupeugah lambung ubé dispenser. Geupeugah rahim bak iduek aneuk gajah dalam ubé kulkas dua pintoe. Mudah. Mata ubé senter dua batée keunoe. Peugah babah ubé aré raya. Mata raya mudah bak peugah. Tapi nyang aneh leubeh. Peue nyang na bak tanyoe na bak leubeh. Babah na tanyoe leubeh na babah. Até na bak tanyoe leubeh na até. Tanyoe na ginjal leubeh na ginjal. Tanyoe na lambung leubeh na lambung. Tanyoe na rahim leubeh iman. Malah le aneuk leubeh ngon raya. Itanyoe di lueng teungoh lakoe ubé raya, peurumoh ubé raya, rumoh ubé raya, aneuk meusaboh tan ka le leubeh. Utoe na ikeu leubeh pun dah tuka peurumoh dua. Maka geuyue lé ureueng meuiman, masya Allah. Jangankan taneuk peugah, meuta-eu hanjeuet nyan. Itanyoe payah tapakai kaca pembesar, payah ta-eu nyan Allah geupeugah lam dan iman berkembang biak. Maka, masya Allah, luar biasa Allah Taala. Meutamah iman. Nyan, jadi geupeuiman ureueng nyang ka meuiman. Geupeugah tsunami Tuhan ureueng nyang meutamah iman, meutamah kong iman. Maka kalon ya Allah dongku. Harta nyang meuploh thon bak dapat-dapat. 5 menit gadôh ya Allah. Padahai 50 thon kau dapat-dapat ya Allah. Tapi kujak 5 menit icok pulang ya Allah. Hanjeuet that droe ya Allah. Meutamah, barokon meutamah na seumayang wajéb, ureueng nyang meutamah sunat. Barokon hana jak bak beuet, ureueng nyoe ka jeuet keu donatur dayah. Nyan meutamah nyan. Tapi na ureueng teungku geukubat that lom lé Allah Taala. Watèe tsunami, tsunami, pot ilu, iba lé ia bak ulèe, ia putih hati tiang telkom saya lihat. Sampai ureueng nyoe hana geuseumayang. Kadang bang nyang tan jak-jak keu meuseujid geusot. Ilôn teungku watèe tsunami ilôn ilèe iba lé ilu. Sampai ureueng nyoe saya lôn, ilôn kulah trauma, lôn trauma. Keu ia kulah trauma, dia keu kuping ni anak trauma. Lepas kena kulah dah gempa. Trauma ni. Lepas dah trauma ya, dalam ni tu. Nah, benar seumayang juga ni, maka hana ubah. Maka geupeukaphé ngat simpan kaphé. Jadi, nyang lôn keumeung peugah bunoe cerita masa Nabi. Na kaphé nyang geupeuiman lé Allah dalam 1 menit. Dan na cit geutanyoe teungku nyang geupeuiman, na ureueng geupeuiman lé Allah dalam 1 menit, na nyang geupeukaphé ureueng dalam 1 menit. Nyang cukôp ya, cukôp ya udép nyoe. I kaphé na nyang beulahé bak ma ikon kaphé, dudoe rayeuk kaphé, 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 sampai tuha kaphé. Watèe keuneuk maté, iteumé kheun la ilaha illallah, sikrek. La ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Soe nyang meuteumé kheun kalimah la ilaha illallah dakhalal jannah. Bighairi hisab, lom hana hisab, hana hisab. Di kaphé teumé maté la ilaha illallah. Syeuruga, kok mudah, kok mangat udép. Banyak ikon kaphé maté-maté ka tamong syeuruga. Nyang yo teuh tanyoe lôn pulang meuseujid hana teubiet lam musala boh musabah bak watèe maté. Haleluya, prak maté kita geulet manggu. Ata kaphé kheun lôn teukheun. Ya. Keu beudah beupraktek di imum la ilaha illallah. Tuhan Bapak tu saya tidak. Oh. Beutôi lôn imum puak ma kau. La ilaha illallah. kamoe ka jadi makin mahal. Kita Honda-Honda kok pakai. Pakon peungaroh Teungku mupat bak tanyoe, brôk até bak tanyoe, kheun keu gob macam tu. Mupat tu, na mupat, mupat. Macam tanyoe. Mupat hana meucéh ngon awak tu. Maka kini wilayah sini, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim." Akan trôh saboh watèe geukunci babah lé Allah, "Wa tukallimuna aidihim," peugah haba jaroe. Jaroe jih peugah haba, i donya jih peugah haba jaroe. Kiban cara peugah haba, tuléh. Dua tuléh-tuléh nyan peuék bak Facebook, prek, share. Tuléh keusalahan ureueng gampông, tuléh keusalahan keu teungku-teungku, peue nyan tuléh. Ibaca na 5000, 5000 droe dibaca. Salah keuchik tuléh nyan pajoh ju péng desa nyan singoh raya pruet di akhirat. Igok nyan nyang pajoh lam teuntèe raya pruet, awak kheun nyan ka teuntèe. Kadang-kadang cuma taubat, tengok bak kheun kong, ha, bak tuléh-tuléh nyang keujeuet, maka bak Facebook, bak media sosial, sikadar nyang ata kamoe tuléh apoh. Apoh peugah-peugah. Tuléh nyang gak-gak tuléh. Ti bak jaroe sigah peugah haba, bèk peugah jaroe nyoe, jaroe nyoe tukang tuléh. Maka hadirin yang berbahagia, kan, meunyoe meunan nyang teuneuk peugah bunoe keu cerita meuiman ureueng, ureueng nyang geupeuiman. Sidroe kafé nyoe iduek ideungoe cerita Nabi watèe nyan, iduek ideungoe cerita Nabi watèe geupeugah Nabi beurangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Nyan kan satu malam, satu malam hai patéh nunggu, sebab pakon ureueng biasa watèe nyan golom na moto, golom na pesawat, golom na Honda, ureueng geujak ngon unta. Meunyoe ngon unta, lhèe buleuen jak dari Mekah yoh Madinah jameun. Oh, dari Mekah yoh keudéh u Palestina. Palestina, lhèe buleuen, meunyoe lhèe buleuen jak, teuntèe lhèe buleuen woe nunggu. Tapi Nabi simalam hai patéh lé ureueng ngon akai hai tuwö. Dan watèe tapike teuntang nyoe cocok watèe nyan ureueng hai patéh ngon akai, saban lagèe akai geutanyoe jameun hana patéh teuh geukheun lé ureueng tuha jameun. Akan trôh saboh watèe apui lam taloe, ié lam beusoe, keunan keuh jameun. Itamong akai ureueng awai nyan. Watèe geukheun apui lam taloe, kiban cara itamong apui lam taloe meututong keu taloe. Itanyoe watèe nyan golom teubayang teuk na taloe listrik, itanyoe mantong taloe tapéh. Mantong taloe jok geuputa han teubayang teuk apui lam taloe tutong taloe. Geukheun apui lam taloe, ié lam beusoe. Dan hana teubayang teuk na beusoe ruhueng teungoh, sabab jameun cit na beusoe-beusoe rem. Nyan nyang na beusoe. Kiban cara itamong ié lam beusoe, hana mungken. Maka sang-sang watèe tapike wajar, ha. Tapi meunyoe uroe nyoe mantong han tapatéh nyan, pungo deuh. Lam kawan nyang deungoe dakwah nyoe na nyang hana patéh apui lam taloe jak keunoe lôn peuleumah, lôn peuramah listrik sigoe nyoe, nyoe keunteng awak. Ya kan? Maka meunyoe éh uroe nyoe han patéh pungo nyoe. Maka cerita Isra dan Mi'raj, meunyoe ureueng awai han geupatéh sang-sang mantong wajar, sang-sang. Tapi meunyoe uroe nyoe han tapatéh kon payah takheun kurang ajar, kon wajar. Cuma hana tem meurunoe dali saja. Maka sidroe ureueng kafé watèe nyan geuduek geudeungoe, geupeugah lam kitab Manaqib. Teungoh geudeungoe nyan, tinggai geuh hana mungken nyoe Muhammad simalam beurangkat. Masa dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa satu malam, hana mungken. Beudôh jak woe kafé nyan, beudôh jak woe. Teungoh deungoe haba Nabi jak woe. Tapi kafé nyan hana pakat ngon watèe woe. Nyan. Woe, woe droe sagai. Kon lagèe akai tanyoe jak bak dakwah bah, napa sukai ngon dakwah? Nyan, nyan akai tanyoe droe teuh hai tadeungoe, pakat gob bèk ék deungoe. Dak meh dakwah droe pakat, droe dikirét geupeue dak pakat gob. Rupanya di kafé nyan beudôh jak woe ju sidroe teungoh jiwoe nyan geupeugah lé Allah keu kafé nyan hawa that, hawa that, brat hawa keu si cicém. Si cicém hawa, nyoe lam kitab si cicém, nyoe bahasa dia taboh mangat makna ju bacut, taboh olah bacut, si manok agam, si manok gampông dah. Nyoe bahasa dia, si manok potong ka sering, hawa si manok gampông, hawa that. Sira iwoe meurumpok ju ureueng meukat manok nyan. Bloe manok dua padum ju manok nyoe, bahasa dia sampai meumpluh. Jok péng bloe. Ipuwoe ju. Trok u rumoh ipeugah bak peurumoh, "Hai, ka tagun si manok sidroe beumangat beuh. Kok hawa aku." Ka pih beudôh peurumoh jeuet. Cok nyoe bahasa nyoe ya, cok campli, cok bawang macam beuteumeung puliek bawang nyoe deungon. Ha, manok geuti ngon sikin, puah, geuti geuplak, puah, geuti. Watèe geuti, oh, prek, prek, manok, prek, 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 manok. Teungoh nyan, rupanya meusu'um, su'um that. Watèe su'um that, nyan, ka keuh beudôh di jameun. Jak manoe. Trok umon beusut lagèe beusut siluweue, meusineuk beuneung hana.